One, two, ey. Alright guys, let's start. Duna mi señal please ora ku nos ta kla pa kuminsá. E konsepto di industrianan kultural i kreativo òf Orange Economy no ta algo nobo mundialmente. E ta un tópiko relevante di diskushon pero tambe un pilar ekonómiko importante i sólido na vários pais rònt di mundu pa vários dékada kaba. E paisnan aki ta mira tambe e balor di kultura i kreatividat komo katalisador di desaroyo sostenibel. Segun Banko Interamerikano di Desaroyo, e ta un industria ku por ehèmpel ta generá empleo pa alrededor di dos miyon persona den e region karibense i Latinoamérika, ku na su turno ta generá un promedio di 124 biyon dòler na ingreso, sin konta e adelanto sosial i kultural ku e ta trese kuné. Apesar ku gobièrnu di Aruba a indiká ku e industria aki tin hopi potensial pa bira un pilar ekonómiko, Riba nos isla, sinembargo, e combersacion di e tema aki ta algo relativamente nobo. Esey no kiermen cu e industria no ta existi riba nos isla y cu no tin sernan creativo cu ta forma parti di dje. Al contrario, e industrianan cultural y creativo di Aruba ta sumamente activo y tin su impacto positivo pa masha hopi aña caba. E industria creativo ta wordo forma dor di un grupo grandi di sernan creativo cu ta genera nan entrada y ta aporta na nos economia dor di haci uzo di nan capacidad artistico, usando creatividad como un di e recursonan di mas valioso y importante. Kisas nos no ta mir'é como tal, pasobra casi nunca a haci e distincion aki y nunca realmente a investiga y colecta datos di e industria aki pa por di berdad midi con hopi e ta aporta na nos GDP. Desde mas o menos aña 2014, e combersacion y dialogo tocante e topico en cuestion poco poco a cuminsa bira mas y mas popular riba nos isla. Pa e gran mayoria di nos poblacion, sinembargo, ainda e ta un terminologia desconoci of poco comprendi. Desde aña 2014 bin ariba, e topico di industrianan cultural y creativo y Orange Economy riba nos isla ta hayando aun mas prominencia y e esfuerso pa diversifica nos economia dor di desaroya entre otro nos industrianan cultural y creativo ta birando mas y mas importante. Creativonan di e sector, activistanan cultural, organisacionnan no gubernamental, Polítikonan i gobernantenan a kuminsá realisá i vosiferá mas i mas tokante e importansia di kultura, kreatividat i inovashon i tambe kon valioso e industrianan kultural i kreativo por ta pa e desaroyo sostenibel di nos pais. Thais Franken a bira un di e figuranan hopi prominente den e diskushon i desaroyo aki. E ta un persona ku kontinuamente ta kompartí su konosementu i eksperiensia riba e tópiko. Na 2018, Thais a gradua exitosamente na Universidad di Aruba cu su tesis titula Placing Culture and Creativity at the Heart of the Aruban Sustainable Development y cu apoyo di Fundacion Go Cultura el a logra imprenta y publica e tesis aki den forma di un buki pa asina esnan den e sector por adkeri mas conocemento riba e topico. Thais a opta pa sigui profundisa su mes den e area aki y a logra termina su grado di masters exitosamente na Hulanda. El a bira aun mas conoci cu su columna popular publica den e matutino Aruba Today, cu a hiba e nomber di Creative Islander. For di 2018, Fundacion Go Cultura tambe a percura pa sigui cu e concientisacion tocante importancia di cultura y creatividad i tambe e múltiple benefisionan ku e industrianan kultural i kreativo por trese pa nos pais. For di entre otro Departamento di Asuntonan Ekonómiko, Sosial Economische Raad i Ministro di Finansa, Asuntonan Ekonómiko i Kultura señora Xiomara Maduro, tambe nos por a skucha i mira sierto pasonan wòrdu tumá pa kuminsá kana den e direkshon di desaroyá e pilar ekonómiko importante i prometedor aki, Pero ainda esaki no a desaroyá su mes komo tal, kual ta un di e motibonan pakiko nos ta huntu awe den un foro kultural. Awe, dies di e partidonan polítiko partisipando den elekshon parlamentario 2021 lo bai kompartí nan vishon i plannan pa kultura i e industrianan prometedor ya menshoná. Asina nos ta habri kaminda pa Aruba su próksimo Parlamento i Gobièrnu por tuma e pasonan urgente i nesesario pa pone kultura i kreatividat n'e kurason di e desaroyo sostenibel di Aruba. Damas i kabayeros, públiko presente, televidente, bonochi i bon biní den Fundashon Go Kultura su Foro Kultural 2021. Mi nòmber ta Edjean Semeleer i pa mi ta un plaser di ta un di e moderadornan ku lo guia e foro polítiko di awenochi. Na nos públiko presente, danki pa boso presensia i danki pa boso interes grandi den e foro aki ku pa promé bes den historia di nos pais ta wòrdu presentá durante un kampaña elektoral poniendo énfasis riba e importansia di kultura i kreatividat pa ku e desaroyo sostenibel di Aruba. Nos ta spera ku e video informativo i edukativo ku nos a habri anochi aki kuné por a yuda hopi persona komprondé e tópiko aki aun mas. Awenochi mi lo no kondusí e foro aki mi so. Mi ta wòrdu kompañá dor di otro kreativo, Amy Richards, ku lo moderá e foro aki huntu ku mi. Bon nochi, Amy. Bon nochi, Edjean. Danki. Bon biní na e públiko presente awe huntu ku nos den Kas di Kultura i tambe un felis anochi na tur televidente ku ta siguiendo nos. Pa mi sigur ta un honor i un alegria di por forma parti di un inisiativa asina importante. Awe nochi representantenan di dies partido polítiko ku ta partisipando den elekshon parlamentario 2021 lo kompartí ku nos nan vishon pa kultura i nos industrianan kultural i kreativo. Ta importante pa subrayá ku tur partido partisipando den elekshon a wòrdu invitá, pero esnan ku a akseptá e invitashon aki ta presente ku nos awe nochi. Mi ta gradisí boso tur. Ta hopi importante tambe pa tur hende ta konsiente ku esaki ta un foro polítiko i no un debate polítiko. Durante e foro aki nos lo pone atenshon na vários aspekto i tópikonan importante ku tin di aber ku kultura, inovashon i tambe kreatividat. Pa kada tópiko nos a prepará dos pregunta spesífiko, konsiderando ku nos tin dies polítiko presente, tur ta sintá den e órden di alfabèt, den e kaso aki di A te ku U. E grupo a keda partí den dos, pero e órden di esnan ku lo kontestá e preguntanan lo varia durante e anochi. Nos a segurá ku pa kada un di e dos preguntanan regardando e tópiko spesífiko ku nos lo presentá, sinku polítiko lo haya e oportunidat pa kontestá. Pa loke ta komportashon di nos tur presente, nos ta pidi pa laga sano huisio, rèspèt, prevalesé durante henter anochi. Nos lo no permití uso di palabranan insolente, violensia ni nada por estilo. Nos ta deseá pa fomentá un kultura si di diálogo sano i interkambio di konosementu i opinion. Despues ku nos introdusí kada kandidato polítiko, nan kada un lo risibí e oportunidat di kuminsá e anochi ku un opening statement di un minüt. Despues di esei nos ta kuminsá ku un pregunta general pa tur por kontestá. Pa ku esaki i tur e otro preguntanan di awenochi, nos invitadonan lo tin un minüt pa respondé ku nan kontesta. Loke ku ta sigui despues di e pregunta general aki ta ocho tópiko importante i relevante i manera ku Amy ya a splika, pa kada un di e tópikonan aki lo tin dos pregunta. E tópikonan aki ta, Herensia i desaroyo kultural, Maneho nashonal pa kultura, Kreatividat den enseñansa, Industria kreativo i desaroyo sosial, Reforma legislativo i fiskal, Finansiamentu pa industria kreativo, Industria kreativo i turismo, i tambe Industria kreativo i inovashon. Despues di esaki lo sigui un ronda di preguntanan ku e úniko kontesta ku e polítiko mag di duna ta un sí òf un nò. Pa e parti kulminante di awenochi, Mi kier introdusí nos di tres moderadó pa splika kiko esaki lo ta. Ku boso, Thais Franken. Danki Edjean, un bonochi na tur hende ku ta den sala ku nos awenochi. Kon ta bai? Mi ta asina kontento di mira asina hopi hende den sala i tambe esnan ku ta siguiendo nos via e live streaming riba nos Go Cultura Foundation Facebook page i esnan ku ta siguiendo nos riba Nos Isla TV. Mi ròl awenochi ta pa akompañá tur esnan ku ta den sala i tambe sigur pa guia e Q&A session ku lo tin na final di awenochi. Kiko ta bai pasa? Wèl, na final di e anochi lo bai tin un Q&A session unda ku esnan den sala, pero sigur esnan tambe ku ta siguiendo nos via e live streaming riba nos Facebook page por haña un momento pa adresá kualkier kandidato ku nan kier riba e esenario. Esaki sigur tambe ta inkluí esnan ku ta sigui nos riba Facebook. Kon esaki lo tuma lugá? Wèl, esnan ku ta den sala durante di henter e foro por hisa nan man i asina atkerí un number pa nan por partisipá den e Q&A session. Pa esnan ku ta sigui nos riba live streaming por comment na e live streaming di Go Cultura Foundation riba Facebook. Mi kier finalmente enkurashá tur hende pa por partisipá den e Q&A session. Esaki ta un momento speshal i úniko di nos den e sektor kreativo por adresá nos kandidatonan. Pa kada. persona ku kier hasi un pregunta por indiká kua di dos kandidato e kier hasi esaki. Kada kandidato e ora ei lo tin un minüt pa kontestá e persona. Ku esaki, take it away Amy! Masha danki Thais. Dus ya boso sa, pone e mentenan traha extra duru awe pa asina na final abo tambe por hasi bo pregunta. Corda si cu nos tempo ta limita, dus e chens ta grandi cu no ta tur hende lo por presenta nan pregunta. Na final di e ronde di pregunta di publico, cada Politico lo tin e oportunidad pa cera cu un closing statement di un minuut. Esaki ta pa duna bo un idea tambe kico tur ta bay pasa awe durante nos foro cultural y nos ta cla pa introduci e politiconan di awe. Ya cu nos tin mayoria di nan riba e scenario, nos falta un. Si, nos ta en espera di Cu ta yegando, un pero nos candidato. mester a cuminsa na tempo. Nos ta cuminsa na mi man, esaki no ta bay ta e secuencia henter anochi cu ta bay responde, ta djis esaki lo ta e unico biaha Ku mi ta responde, mi ta menshoná e sekuensia ku nan ta sintá. Nos ta kuminsá ku na mi man robes, kandidato di Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Bon nochi, Raimundo. Djis bon nochi. Nos ta excited pa kuminsá di biaha. Siguientemente di partido avp, señor Michael Lampe. Bon nochi, Michael. Banda di Michael nos tin kandidato di partido mas, señora Aquanet Gunn. Pa partido mep, Xiomara Maduro. Bon nochi. Nos ta salta bai otro banda, ya cu partido por su representante no a yega ainda. Nos ta sigui cu partido Pueblo Prome, representa dor di señor Marcel Peña. Siguientemente. Partido PPA, Lisette Malmberg. Bon nochi. Banda di PPA nos ta haya representante di partido Raiz, señor Ivan Cruz. Di partido red nos tin Kinsasha van der Blik. Y por ultimo, representando partido UPP, señor Sergio Marin. Na tur nos kandidatonan polítiko, danki pa aseptá nos invitashon i nos ta kuminsá di biaha ku e opening statement di kada kandidato polítiko. Boso tin un minüt pa esaki. Amy? Sí. Nos ta kuminsá ku e representante di partido Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Tempo. Bon tardi, pasobra ta e no ta anochi ainda. Bon tardi tur esnan presente, tur esnan ku ta mirando. I un spesial danki na Go Cultura Foundation ku a organisá e forum aki. I por fin e importansia di kultura ta ser rekonosí i e ta promé foro durante elekshon polítiko. Mi ta spera ku e lo haña un ripple effect i foral den e parti polítiko. Den Plan di Akshon 21, E kultura tin un ròl hopi sentral den nos strategia na desaroyo. Anto kultura ta e kurason di desaroyo sostenibel pasobra e ta e fundeshi di un sosiedat. Éksito pa tur kolega i tur esnan presente, tur esnan mirando, disfrutá di anochi aki. Danki Raimundo. Nos ta sigui ku representante di partido Pueblo Promé, Señor Marcel Peña cu su opening statement. Bo tin un minuut pa bo opening statement. Tempo. Bon nochi publico presente, pa nos tambe ta un honor di ta kinanan y masha danki pa e invitacion y sigur sigur wel cultura pa nos ta algo hopi importante pasobra cultura ta biba den curason di cada Arubiano y ora cu nos wak bon nos norma, nos balornan cu ta wordo pasa di generacion pa generacion entre otro musica, baile, festivalnan. Tur e kosnan aki ta biba den e kurason di e arubiano. Kosnan típiko, nos agrikultura, nos peska, pero tambe Aruba a bira mas o ménos un pueblo multikultural, unda mas di nobenta nashon a bin forma nan kas awe. Nos por wak e refleho aki meimei di nos tur aki dennan, ke men nos tin hopi kreatividat den e pueblo arubiano. Anto mi ta kere esaki ta hopi bon pa e, komo ta bisa, pa nos por purba saka tur e talentonan aki afó. Di Aruba pa komprondé kultura, mas tantu kultura ta bai man den man ku historia. Anto bai historia di Aruba ta data for di e pinturanan den gròtnan, den kueba di kaiketionan i kaba te awe na nos parlamento, nos konstitushon. Danki. Siguientemente di partido avp, señor Michael Lampe, bo tin un minuut. Tempo. Awo si. Ja, pa bo si. Spera minuut no a pasa. Un felis anochi na tur hende, un felis anochi na tur esnan ku ta wak nos atraves di e diferente medionan. Mi kier a kuminsá ta bisa masha danki pa e invitashon i danki pa organisá un evento asina aki den e importansia di kultura. Pa nos komo komunidat nos bai drenta den un era nobo di bèrdat pa krea un Aruba mas sostenibel. Nos mester bai pone realmente kultura sentral komo parti integral di tur maneho i desaroyo pa un biaha pa semper realmente nos bai duna balor na e kurason di nos hendenan ku ta nan kultura. Aruba mester di esaki i esaki ta tempu ku Partido di Pueblo Arubano avp ta kere mas ku nunka ku e mester ta ankrá den un maneho responsabel pa asina nos bai desaroyá i drenta den un era nobo komo Aruba. Danki Michael. Nos ta sigui ku opening statement di partido PPA, señora Lisette Malenberg. Un momento. Sta kla ku tempo? Dal bai Lisette. Bon nochi na tur. Danki na Go Cultura pa e invitacion aki. Thais, Edjean, Amy, danki pa ta nos host awe. Pa nos ta un placer, contento di ta akinan y un tambe contento pa ta cu cada un di e candidatonan di diferente partidonan. Pa nos como partido PPA, obviamente cultura ta sumamente importante den e aspecto cu nos ta mira e necesidad y e oportunidad pa un diversificacion den nos economia. Nos ta mira e aspecto di cultura y tambe di creatividad cu un parti importante y un oportunidad pa nos nacion pa nos haci esaki un asset intelectual di nos pais cu tin balor economico, e tin balor creativo, e ta e balor di ideanan, e ta e balor di nos historia, nos folklor y tambe tur locual esey ta representa. Danki pa invitacion y pa mi ta feliz pa ta akinan. Masha danki. Nos ta continua cu partido mas, señora Aquanet Gunn. Bo tin un minuut. Tempo. Primeramente mi kier a yama tur esnan ku ta sigui nos via un òf otro medianan soshal i tambe esnunnan ku ta mira nos via Kanal 23 i tur esnan presente un bon bini. Na nòmber di nos partido mas, nos ta sumamente kontentu di por ta presente awenochi i nos kier a felisitá e bosnan pa a bin ku e inisiativa pa tene e promé foro kultural. Awe mi ta spera ku nos tur, inkluyendo e públiko, ku nos por yena otro di e kreatividat i pa asina na final, pero mas pone e énfasis ku na final dje anochi aki nos por mira e direkshon satisfaktorio i sostenibel pa nos industria kultural. Masha danki. Danki Aquanet. Nos ta sigui ku Partido Raiz, meneer Ivan Cruz. Hallo. Si. Feliz anochi, publico presente y tambe esunnan cu ta sigui nos via Facebook. Pa mi ta un placer di forma parti di e panel awe pa asina nos papia di cultura. Mi ta cuminsa cu un pregunta. Si mi haci mi alumnonan un pregunta kico ta cultura, hopi lo contesta mi diesocho di maart, dera gai. Anto mi ta kere ta un momento pa nos para keto. Anto pa nos bai si nos kier inculca e cultura den nos hobennan, mi ta kere ta hopi importante pa nan sa kiko ta. Si nos ta papia di ban proteha y balora, nan mester por sa kiko ta. Anto esey mi ta kere ta hopi importante awe nochi durante e forum aki, pa asina nos comparti ideanan cu otro y na final despues di dia 25 mes pa nos tur tin un direccion pa asina hunto nos traha pa hiba nos Aruba y tambe e parti cultural dilanti. Danki. Masha danki. Nos ta sigui ku partido mep, señora Xiomara Maduro. Bo tin un minuut. Tempo. Danki. Un bon tardi kordial na boso tur i un danki pa organisá esaki, pasobra semper nos ta bisa kultura bo tin ku bib'é i awe sigur den e tradishon elektoral nos ta haya un oportunidat pa huntu nos sinta komo polítiko i mira kon nos ta bai dilanti pa asina nos tur huntu por biba nos kultura. Paso kultura ta lokual ta fiha nos karakter komo hende, komo pueblo, komo pais i p'esei e ta importante ku awe huntu nos ta fiha kiko ta bira e futuro den kual nos ta no solamente promové pero prinsipalmente konservá lokual ta di nos. Masha danki, Xiomara. I nos ta sigui ku opening statement di Partido Red, Kinsasha van der Vliet. Bon nochi, tur esnan presente, tur esnan ku ta sigui nos. Di mi banda tambe, di banda di Partido Red Democratico, hopi danki na pa organisá esaki. En bèrdat pa nos hiba e kombersashon riba algu asina importante den nos sosiedat. Bèrdat importansia di e kultura i kreatividat pa lokual ta e importansia i i balor ekonómiko, folklóriko, pero tambe e e importansia i balor mas profundo di nos identidat komo pais i kon nos ta biba esaki, kiko ta nos storianan, kiko ta nos tradishonnan, kiko ta nos herensianan, kon nos ta traspasá esakinan di un generashon pa otro i mirando e desafionan ku nos ta enfrentando, sigur kreatividat ta bai ta sentral den krea solushonnan sostenibel i duradero pa tur desafio ku nos ta enfrentá komo pais i sigur mi ta hopi kontento di por tei ku tur kandidato riba stage pa asina nos por kombersá, interkambiá ideanan i hunto nos por yega na e solushonnan kreativo i duna e balor tambe na nos kultura i e kreatividat den nos pais. Danki Kinsasha. Nos ta sigui ku e representante di Partido por. Bon nochi señor Rigo Sentiago pa opening statement bo tin un minuut. Tempo. Bon nochi. Primeramente mi kier a dispensa mi mes pidi sorry ku mi a yega laat. Ta tin un miskomunikatie. Ama kere ku ta shetor mi ta kuminsá. Mi no ta prepará dus mi ta bai papia di kurason. Kiko ta kultura? Pa mi kultura primeramente ta nos idioma papiamento, pero tambe deragai, diesochi mart i hopi kos mas. I pa mi ta hopi importante pa e mucha yòngnan haña esaki den enseñansa, e mester ta ankrá den enseñansa. Pakiko? Pasobra si e bieunan bai, no lo tin cultura mas. Di curason mi ta papia again, mi no ta prepara, pero I'm a humble man. Danki Rigo. Y nos ta sigui cu opening statement di partido UPP representa pa señor Sergio Marin. Bon nochi Sergio, bo tin un minuut. Bon nochi, bon nochi publico presente, bon nochi na bosnan. Ta un honor pa mi ta por ta participa awor aki den boso programa. Bon nochi na tur esunnan cu ta wak awor aki y tur esnan sinta aki nan presente. Di parti nos UPP, Departamento di di Cultura di Aruba tin un importancia hopi grandi. Bou guia di un minister e tin e meta pa concientisa e pueblo di Aruba riba rolnan importante cu expresion cultural, cu expresion cu diversidadnan cultural. Den meta di di UPP nos tin en plan pa pone un. Bin ku un gobernashon diferente, un gobièrnu in place ku por responsabilisá su mes pa esaki, pa hiba nos kultura dilanti, pa hiba tur lokual ku ta di nos dilanti, nos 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 parti kreativo, industria, kreatividat. Tur esakinan ta kosnan importante pa nos Aruba. Danki Sergio. I nos ta sigui manera mi a bisa awor ku e pregunta general, e pregunta ku tur dies kandidato lo haya pa kontestá. I despues di esaki nos ta kuminsá ku e tópikonan ku mi a menshoná awor. Nos por a skucha un tiki kaba den e opening statement kiko esaki ta signifiká pa nan, pero awor nos ta bai hasi e pregunta na tur kandidato, Kiko pa bo ta kultura? Nos ta duna boso un minüt kada un tambe pa respondé e pregunta aki i nos ta kuminsá ku representante di partido Pueblo Promé, Señor Marcel Peña. Kiko pa bo ta kultura? Bo tin un minüt, Marcel. Tempo. Well, básicamente mi a bisa casi tur cabo den e opening act, pero ya mi ta bai bisa atrobe. Cultura mas tanto a biba den e curason di e Arubiano. Mas tanto nos tradicionnan cu ta worde pasa di generacion pa generacionnan. Y aparte di esey tambe mi a bisa cu awe nos ta un isla multicultural door di turismo, rafineria, diferente periodonan cu Aruba pasa den cu ta cu nos mester a bai primer door di e economia y tambe cultura ta bai man den man cu historia, pasobra bo mester comprende historia di e pais pa bo sa su cultura. Enton Aruba su historia ta cuminsa for di tempo di e caiquetionan, e pinturanan den e grotnan, sigui bai pa periodonan y ta caba te awe den nos parlamento of den nos constitucion. Y ke menor a bon, nos tin awe nos tin mas di 90 nacion cu a bin haci Aruba nan cas. Ke men e Arubiano awe ta un Arubiano un mezcla, un mezcla sumamente bu. Masha danki Marcel. Nos ta continua di biaha pa e representante di partido por, señor Rigo Sentiago. Awo bo tin un tiki mas tempo, bo a pensa un rato. Kico pa bo ta cultura? Tempo. Wel, pa mi cultura tin cultura tangibel y intangibel. Cultura tangibel ta edificionan, por ehempel Cas di Betico, por ehempel Kapel di Alto Vista. I muchu mas. Òf por ehèmpel e e e kona e fòrnu na rancho por ehèmpel. Pero tambe tin tradishonnan, por ehèmpel deragai, djesochi mart, kustumbernan. Pa mi kultura tambe ta kai aden den agrikultura. Pa mi tempunan ei nos ta produsí loke nos ta kome, dus agrikultura pa mi ta kai den kultura i esei ta pa mi algo hopi importante tambe. Danki Rigo. Nos ta sigui awor ku representante di partido PPA, señora Lisette Malenberg. Kiko pa bo ta kultura? Tempo. Pa partido PPA, kultura ta den nos Ministerio di Famia i Komunidat. Pasobra nos ta realisá ku en realidat tur kultura real ta sali for di nos hogar. E tin e parti, manera mi kolega polítiko a bisa, intangibel, esei ta nos balornan, kiko nos ta kere, nos tradishonnan, tur e diferente creencianan cu nos por tin y cosnan eigenlijk cu nos a lanta cune como parti di nos herencia den nos nacion. Y tin e parti tangibel cu t'e conan cu nos por mira, ya, e cosnan, e monumentonan, edificionan, tur e artifactonan cu nos por tin y tur e cosnan cu fisicamente ta representa locual ta cultura pa nos. Mas cu tur cos, cultura ta un expresion di nos ideanan. Nos kapasidat kreativo komo persona, individualmente i kolektivamente komo nashon. Masha danki, Lisette. Nos ta kontinuá di biaha ku partido mep. Señora Xiomara Maduro, bo tin un minüt. Kiko pa bo ta kultura? Tempo. Kultura ta e manera ku nos ta biba ku otro, nos ta anda ku otro, kon nos ta ekspresá ku otro ora nos ta huntu. Pero tambe ta e kreatividat ku ta sali di ful paden di nos i ta manifestá su mes na e diferente forma ku arte por tuma. Polítika tambe ta un arte. Hopi bia nos no ta para keto na dje i asta den polítika tambe tin un tradishon, tin un tradishon elektoral. Pero kultura ta asina amplio. Kultura ta lokal ku nos tur ta biba ku otro i p'esei e ta importante pa nos konosé nos kultura, konosé paso esei ta brinda bo e oportunidatnan pa asina nos por biba huntu na un manera armonioso. Esei ta lokual ta kultura ta yuda nos kuné, e ekspreshon di alma ku ta e frekuensia ku ta tene nos tur huntu. Danki Xiomara y nos ta sigui cu representante di partido Raiz, señor Ivan Cruz. Ivan, kico pa bo ta cultura? Bo tin un minuut. Cultura ta ken nos ta, expresa den loke nos ta haci y crea. Por ta musica, literatura, baile, pero por tambe ta nos, nos remedinan di tera, monumentonan. Cultura tambe ta significa pa mi e empuhe, e desaroyo personal, social cu nos tin. Y sin lubida cultura. Kultura ta e alma di un pais, kaminda ku nos tin ku nos tin ku balor'é, invertí den dje i pa nos tin ku protegé tambe den e kas aki. Danki. Masha danki. Siguientemente di partido mas, señora Aquanet Gun, kiko pa bo ta kultura? Bo tin un minuut. Kultura ta enserá tur lokual ku un persona ta biba, ta sinti, e ekspreshon humano, ken bo ta, Kon bo ta respetá bo mes, kon bo ta respetá bo otro. Kultura, mane mi otro koleganan a bisa, e por ta tangibel, e por ta intangibel. Tur e aspektonan aki ta sumamente importante. E parti mas fundamental di kultura ta, i pa nos tin ku tene kuenta kuné, ku kultura no ta algu estátiko, kultura ta algu dinámiko. Nos mester ta hopi orguyoso. Un persona ku ta orguyoso di su kultura, ku ta bib'ele, i ku ta sinti su mes ku asina hopi pashon pa e transmití su pashon pa tur esnan ku ta biba bou di nos komunidat, n'e mesun momento e ta haya rèspèt di respetá e otro kultura tambe ku ta forma parti di nos komunidat. Danki. Danki Aquanet i nos ta sigui ku representante di partido red. Kinsasha van de Blik. Kinsasha kiko pa bo ta kultura? Bo tin un minuut. Yes, pa mi e ta e mentalidat ku nos ta krea den nos sosiedat, kon nos ta atendé ku diferente aspektonan den nos sosiedat. Mi a tende koleganan menshoná nos tin un kultura ekonómiko, nos tin un kultura polítiko, nos tin un kultura di salud, nos tin un kultura kon nos ta kombibí ku otro, kon nos ta ekspresá nos mes, e arte ku nos ta ekspresá. Pero tambe ta e herensia i tradishonnan. Mi a tende kolega menshoná Agrikultura e ta un herensia. herensia, e ta un manera ku nos antepasadonan a biba, òf peska, òf remedinan di tera. Ke men e ta un kombinashon di hopi kos ku nos ta heredá komo tradishonnan ku a bin ta biba den nos pais, aspektonan positivo di otro kulturanan ku nos ta adoptá den nos pais mirando ku nos ta multikultural i tambe e ta e formashon di mentalidat. Kolega bisa inderdat kultura no ta statis, e ta dinámiko pasobra bo por krea mentalidatnan nobo ku e ora ei ta bira bo kultura wantando na bo norma i balornan. Danki Kinsasha. Siguientemente di partido avp, señor Michael Lampe, kiko pa bo ta kultura? Sí, kultura pa mi ta e ekspreshonnan i di den diferente formanan di bo komunidat òf di un grupo di hende ku ta biba huntu. Riba nos dushi Aruba, klaro, den e kaso aki, pero tambe di personanan nan ekspreshonnan personal. Na Aruba nos tin diferente formanan kon nos ta ekspresá nos mes kulturalmente, tantu den e formashon di kultura tradishonal, pero tambe mi ta kere nos mester komprondé hopi mas ku tin espasio pa un kultura ku ta forma su mes den e awo. No solamente nos tradishon, pero tambe e balor di esnan ku ta bibando den momentonan aki ku ta ekspresá nan mes atrabes di diferente formanan. Kultura no ta státiko, kultura ta dinámiko, kultura ta e balornan di nos komunidat i nos mester duna balornan tantu na e grandinan promé ku nos ku ta bin e kultura tradishonal den e kultura aktual i tambe pa karga esaki pa nos por hib'el den un maneho responsabel di kalidat pa asina e por wòrdu konservá pa nos futuro generashonnan tambe. Danki Michael. I nos ta sigui ku representante di partido UPP, señor Sergio Marin. Sergio, kiko pa bo ta kultura? Bo tin un minuut. Ta, si, pa mi kultura, kultura ta lokual ku bo ta ekspresá. Kultura tur lokual ta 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 di Aruba. Pa un voorbeeld, si bo papia di pizza bo ta pensa Italia, si bo papia di taco bo ta pensa Mexico, si bo papia di pan batí bo ta kòrda riba Aruba. Tur lokual tin mee te maken di nos kultura, nos kuminda, nos dansa, nos nos baile, nos muzik, tur lokual ku tin mee te maken ku ku anos. Esei ta nos identidat. Pa mi esaki ta nos identidat. Masha danki. I nos ta sigui ku Partido Akshon 21. Nos tin señor Raimundo Dijkhoff. Kiko pa bo ta kultura? Bo tin un minuut. Tin diferente definishon sientífiko antropológiko kiko kultura ta. Desde 2001 UNESCO tin un splikashon ku a ser akseptá mundialmente, pero pa mi, mi ta splik'é fásil. E ser humano a bin e mundu aki pa krea, dus nos ta kreador. Awor, tur lokual e ser humano ta ekspresá òf hasi, sea material òf inmaterial, den presente òf pasado, tur esei ta kultura. I tin un enfoke spesífiko riba e relashon interpersonal, dus entre persona, i e relashon entre e ser humano i planeta Tera òf ku naturalesa. Danki Raimundo. I nos ta pasa di biaha yorinan pa e tópikonan ku mi a menshoná awe. Nos ta kuminsá ku e tópiko di herensia i desaroyo kultural. E tópiko aki tin dos pregunta i pa kada pregunta sinku kandidato polítiko lo haya oportunidat di duna nan kontesta i pa e kontesta aki tambe tin un minüt. Nos ta pasa pa e promé pregunta di awenochi. Na 2015, Nashonnan Uní a introdusí e dieshete metanan mundial pa desaroyo sostenibel. E metanan aki ta inkluí, pero no ta limitá na redukshon di pobresa, mihor kalidat di enseñansa, kresementu ekonómiko, igualdat di género, inklushon sosial i protekshon di nos medio ambiente. Aruba, meskos ku hopi otro nashonnan na mundo a komprometé su mes na logra e metanan aki pa 2030. Meta Mundial pa Desaroyo Sostenibel, Meta 11.4 spesífikamente, ta boga pa fortalesé esfuersonan pa protehá i salbaguardiá mundo, su herensia kultural i natural. Kiko bo partido lo hasi pa protehá Aruba su herensia kultural, material i inmaterial? E promé persona ku ta haya oportunidat pa respondé e pregunta aki ta señor Raimundo Dijkhoff, representando Partido Akshon 21. Oké, hopi importante, mester ta un prioridat den bo maneho kultural. Ban di esei, mester aktualisá legislashon, esei ta uno, i dos, mester invertí den kuido i mantenshon. Hopi importante tambe ta estudio i dokumentashon pasobra di kiko nos ta papiando i kiko realmente e ta enserá. Ban di esei, tur informashon mester wòrdu digitalisá i mester ta aksesibel pa pa tur hende. I den enseñansa, formal, informal, esta den edukashon formal òf informal, Mester konsientisá e siudadano di e balor di nos herensia material i inmaterial, pasobra e preservashon ta un responsabilidat kompartí, no ta solamente entre, laga nos bisa, GO's, NGO's ku ta traha ku nos parti material òf inmaterial, pero e ta tambe e parti di e siudadano. Esei ta algu ku nos tin ku hasi huntu. Masha danki, señor Raimundo. Siguientemente nos tin partido PPA, señora Lisette Malmberg, ku por kontestá e pregunta. Bo tin un minüt tempu. Mi ta kere nos ta den un tempu kaminda e ta un momento oportuno pa nos tuma un inventario den kiko en bèrdat nos kultura ta. Obiamente nos sa di pasado, nos folklor, tur e kosnan ku a bin ta formando nos den nos historia. Sin embargo awor aki nos ta na un punto kaminda nos tin diferente nashonalidat ta biba den nos pais, di nan tin mas ku shin 30 ku a nase den otro lugá. Tur esaki ta bin ta formando, bo por bisa, e komunidat ku nos tin awe. Ta importante pa nos por inventarisá kiko pa nos kultura ta awe. I manera mi kolega a bisa di Akshon 21, e ta un un ehersisio ku nos tin ku hasi hunto. Den tur esaki pa PPA e parti ku ta mas importante ta enseñansa, edukashon i pa tin un desaroyo kreativo for di chikito den nos muchanan. Pa. Danki Lisette. Nos ta sigui ku representante di partido mas, señora Aquanette Good. Na promé lugá e ta rekerí revishon di e plan kultural di 2015, kaminda ku e departamento a stipulá 12 prioridatnan, di kual nan a traha riba dos so. Si ta rekerí pa implementá tur e 12nan aki nos tin ku hasiele klaramente ahustando sierto aspekto for di dje. Banda di esaki, e plan kultural mester bira parti di nos plan kultural nashonal di pais Aruba, pa asina nos por salbaguardi'é i nos por hink'ele tambe den e parti di e registrashon i e parti legislativo, pa asina na su turno nos por salbaguardiá tantu e aspekto material, nos herensia òf nos patrimonio material i nos patrimonio inmaterial. Masha danki. Nos ta sigui ku partido red. Nos tin Kinsasha van der Blik. Bo tin un minuut. Tempu. Ya, sigur. Mi kier enfatisá ku bèrdat kolega a menshoná edukashon e ta importante pa traspasá herensia, kultura, tradishonnan i UNESCO ta splika esaki tambe. No ta eksistí no ta eksistí kultura, no ta eksistí herensia kultural si e hendenan no ta rekonosé esaki komo herensia i tradishon i komo kultura. E ora bo tin ku eduká bo hendenan, konsientisá bo hendenan ku ei esaki ta bo herensianan, esaki ta e tradishonnan ku nos a biba, nos tin ku duna balor na esei. Teoria i kolega di Akshon 21 a menshoná e ta un esfuerso den konhunto ku nos tin ku hasi, tur hende mester partisipá na esaki i ora mi por ta di akuerdo di skucha tambe tur lokual ku ta menshoná, mester tin legal framework pa protehá nos herensia, tradishonnan, tur lokual ku nos tin komo identidat akinan den nos pais i tambe inventarisá, digitalisá, kapasitá hendenan tambe kon pa bai om ku nos herensianan material i inmaterial. Danki Kinsasha. I por último representante di partido por, señor Rigo Santiago. Bo tin un minuut. Ok, primeramente tin ku invertí den kultura. Kímikamente esei, mester invertí no solamente pa salbaguardiá nos edifisionan ku ta parti di nos herensia, pero tambe tin ku invertí den edukashon. Pakiko e generashon nobo ku ta biniendo nan mester ta esunnan ku mester wòrdu eduká i no solamente esei, nan mester partisipá tambe aktivamente den dansanan kultural. Por ehèmpel nos tin na Brazil nos tin parada di kultura, dikon no tur e skolnan ta bin anto partisipá den dje. Asina ei poko poko desde chikito bo ta apsorbé e kultura paso si no e ta bai pèrdí. Masha danki. Esei tabata e promé pregunta di e promé tópiko. Nos ta bai sigui pa ku e di dos pregunta di e promé tópiko di herensia i desaroyo kultural. E Komishon Nashonal di Aruba pa Unesco tin su miembresia di asosiashon desde aña 1987. Segun estadístika internashonal di Unesco na 2019, A, Aruba ainda no a registrá patrimonionan nashonal den e World Heritage Sites, por ehèmpel Seri Noka i Fòrno di Kalki por ta ehèmpelnan di esaki. B, Aruba ainda no a entregá un lista ni i ni uno tentativo di su herensia kultural intangibel, Dande ta un ehèmpel di esaki. I C, Aruba no ta parti di e Creative Cities Network kual sigur ta importante pa e industria kreativo i desaroyo urbano di nos komunidatnan. E estadístikanan aki ta preokupante pa un pais ku ta bogando pa konservashon di su herensia kultural i e desaroyo di un industria kreativo. Ki pasonan bo partido lo tuma pa sigurá ku Aruba ta kumpli ku rekesitonan internashonal di Unesco pa asina sigurá e protekshon di Aruba su herensia kultural i asina tambe amplia e oportunidatnan pa e desaroyo di e industria kreativo? I e pregunta aki ta bai pa partido UPP, señor Sergio Marin. Bo tin un minüt. Sí, sigur. Di UPP, di parti di UPP nos a bisa tambe banda ki e importancia ta pa wak e leynan tambe, nos studia e leynan cu tin vigente caba pa trece nan, pa haci nan vigente. Nan ta ey pero no ta usa nan. Ban bisa nos nos por bin amplia leynan tambe nobo cu ta protege esakinan y tambe nos tin cu mira, ban bisa bijvoorbeeld e canalnan di zender, radionan ke con ey, esakinan ta camindanan cu nos tin cu bay. Anto pra pa exigí pa cumpli cu cierto leynan, mescos cu hotelnan den diferente areanan cu nos tin cu bin cu cu leynan existente pa trece nan na vigor tambe pa pa promove e cultura y tambe pero no solamente promove sino tambe protege locual cu ta cu ta di nos. Danki Sergio. Nos ta sigui cu representante di partido avp, señor Michael Lampe. Sí, danki. Bon, mi ta kere ku pa kuminsá e ta preokupante bèrdat ku nada a wòrdu hasí pa en bèrdat pone Aruba riba un mapa i tambe ta parti di organisashonnan asina importante si realmente bo ta tin kurason pa kultura den e último añanan aki. Nos tin ku pensa riba un komishon serio ku di bèrdat lo por bai traha huntu ku esnan den vèlt i realmente pone énfasis riba make sure ku esaki ta wòrdu implementá pa asina nos por habri un nètwèrk internashonal i na mes momento karga i elevá nos kultura i desaroyonan kultural ku ta asina nesesario. Na momento ku bo hasi esaki bo ta krea tambe posibilidatnan pa wòrdu tumá na serio, pa krea oportunidatnan pa fondonan internashonal i di mes manera nos por e ora di bèrdat kuminsá pone i kana un kaminda serio na unda ku Aruba su herensianan kultural ta wòrdu protehí pa leinan internashonal tambe. Masha danki Michael. Siguientemente di partido Raiz, señor Ivan Cruz, bo tin un minuut. Mi ta kere boluntad di gobierno lo hunga un rol hopi importante. Momento cu tin boluntad di gobierno bo ta haci'e un prioridad. Anto si bo tin prioridad mi ta kere sigur cu nos por cumpli cu e lista aki. Anto con nos ta haci'e den e caso aki Partido Raiz ta pensa cu instala un comision caminda cu bo ta bay traha riba e puntonan aki pa asina bo por trese nan dilanti i bo por debatí riba nan tambe den diálogo. Dus ta hopi importante pa nos hasi esaki pasobra no ta nada straño ku bo ta bisa ku kon nos ta bai hasi kumpli ku esakinan i si bo no ta tene e kultura tòg na promé lugá. Anto ta hopi fasioso pa tene e parti ei na kuenta ku si nos ta papia di prioridat di un gobièrnu, e boluntat, anto mi ta kere eenmaal ku bo tuma esei na na konsiderashon outomátikamente bo ta Hasi e parti di bo plan di gobernacion tambe, anto asina bo por cumpli cu cierto requisitonan aki. Hopi danki. Danki Ivan. Mi ta kere el a caba prome cu tempo si. Nos ta mira cu e timer a desaparece riba e screen. Parti tecnico nos por haya bek djis laga mi sa den mi in ear si nos por haya bek p'e proximo cu lo bay contesta cu ta señora Xiomara Maduro di partido mep. Un momento. Technical team. Ok. Nan ta. E mi puntra mi si mi si kier mi pe timer pero no sa sa ki sonido tambe dje timer di bia. Ta si poep en er ta stop. No, no. Almost there. Danki pa pasenshi, Xiomara. Ta problema. Kon ta yendo, bayendo? Nos mag duna komentario awor aki, bayendo bon. Su kara. Kon e públiko ta haya ku ta bayendo? Interesante? Super. Ok. Mi ta honestamente sorprendí gratamente ku tur loke mi a tende for di hopi di e kandidatonan aki ku mi a kombersá ku nan durante e kampaña, e ta keda reflehá den loke nan ta kontestá. Dus, Sí, ta bèrdat. ok, nos ta nos ta kla ku e timer pa Xiomara por kontestá. E ta asina ki nan ku Aruba tambe, dus tur pais ku ta miembro eurenan di UNESCO tin un sekretariado, tin un komishon, i na Aruba e sekretariado nos mester a reorganisá esaki pa asina e ora nos por tin un profeshonal di kultura den dje, asina por haya hasi e trabounan nesesario pa por implementá entre otro lokual ku bo ta bisa un investigashon ku tin ku bini pa asina por sa kiko tur tin ku bai ariba lista. Pasobra bo no por djis kore rònt traha e lista, no, bo tin ku investig'é. Pa bo investigá e ta kosta plaka i p'esei tambe den kuadro di e Vierlandenoverleg ku tin den Reino riba e parti di kultura ta trahando riba un fondo pa kultura di kual e ora einan tur ku ta partisipá den dje, dus den Reino anto, ta bini ora einan fondonan disponibel pa hasi e tipo di investigashonnan. E ora einan Aruba tin un lista konkreto i korekto di kual e ora nos por entregá. Masha danki, Xiomara. Siguientemente, Partido Pueblo Prome, señor Marcel Peña, bo tin un minuut. Wèl, nos partido tambe ta kere ku mester aktivá, organisá i reformá e komishon akinanan ku ta Unesco Aruba, pa asina ku e profeshonalnan di Aruba, meskos ku e koleganan kinan ta pa kolega a kai papia, anto bra esnan ku sa di kultura e ora lo sigur sigur e mester bin un kombinashon entre e e mihó akadémikonan den kultura, pa asina anan por pasa over na pueblo, asina pueblo por komprondé mas di e materia i asina ku por bin pa nos por konservá e kultura i herensia i ku por tin mas oportunidatnan tambe den industria kreativo aki. Una bes ku nos tin e plataforma di di Aruba unesco bon, outomátikamente tur e kosnan akinanan lo bai lo bai outomátikamente kon nan mester bai. Danki Marcel. Nos ta sigui ku e próksimo tópiko pa awenochi. E próksimo tópiko ta maneho nashonal pa kultura. E promé pregunta pa e tópiko aki ta, E ròl di institushonnan kultural i kreativo ta di gran importansia pa edukashon kreativo, desaroyo kultural i inklushon sosial. Lamentablemente pa hopi aña kaba vários di Aruba su institushonnan kultural i kreativo ta bayendo atras. Nos tin un kas di kultura den deterioro, Varios museonan será i varios sentronan di bario ku basta tempu no ta aktivo mas manera kustumber. Sinembargo hopi di e institushonnan institutonan aki ta risibiendo fondonan públiko, pero e pandemia di Covid diesnuebe a empeorá e reto eksistente pa finansiamentu i mantenshon di infrastruktura. Kiko ta e vishon di boso partido pa sigurá e eksistensia di nos institushonnan kultural i tambe sentronan di bario na un manera produktivo i sostenibel. Nos ta kuminsá ku representante di partido por, señor Rigo Sentiago. Bo tin un minuut. Ok, ami tin eksperiencia, por ehèmpel, den Bonaire Club, pero tambe den Sentro di Bario Brazil. Un di e problemanan ta ku bo no ta haña hendenan ku ta aktivo pasobra e ta algu ku bo tin ku hasi di kurason, bo no ta haña pago p'e. Dus ami ta haña ku mester supsidiá ku mas fondo, pero tambe pone aloká un sorto di kompensatie. Esei ta algu ku mi mes a eksperensiá den Bonaire Club kaminda ku bo tin ku duna di bo mes, duna duna bo tempu, e ta e ta kita tempu di bo famia, di bo yunan, pero uiteindelijk tambe bo no por tin un second job si e no. Dus mester tin fondonan kaminda ku e hendenan kita wòrdu vergoed tambe i asina ei nan por tin mas tempu, mas dedikashon pasobra e no ta kita di nan pan di kada dia. Esei ta pa mi un di e puntonan mas importante pa nan wòrdu rekompensá pa nan trabou tambe. Masha danki Rigo. Siguientemente di partido red. Señora Kinsasha van der Blik, bo tin un minuut. Ya, sigur nos ta kere ku mester tin un laso estrecho entre gobièrnu i e institushonnan aki, instansianan kultural. Nos ta kere ku mester krea manehonan strukturá den e laso estrecho aki ora e mester tin plannan konkreto, metanan konkreto mará na tempu, mará na presupuesto tambe. Kiko presis kier logra ku e maneho di un sentro di bario òf un instansia kultural i krea tambe accountability. Si ta papia over di supsidiá, mester tambe krea kontabilidat kiko ta sosodiendo ku e supsidionan aki, kiko presis ta hasiendo pa aportá na e desaroyo kultural di bo pais. I e ora den konhunto mester yega na plannan konkreto, plannan transparente. Plannan ku sigur ta mustra un vishon ku tin un meta ku ta mará na tempu, kiko bo ke logra huntu i zòrg pa bo finansasnan wòrdu aloká i usá efektivamente. Danki Kinsasha. Nos ta sigui ku representante di partido mas, señora Aquanette Gun. Nos tin ku fortifiká Departamento di Kultura pa asina e bin ku inovashon pa garantisá eksistensia di tur e institushonnan di kultura. Tambe stimulá i òf fortifiká e kolaborashon bou di nos institutonan kultural i tambe lokual ku e kolega van de Bliek a kabi bisa, e parti di accountability. Lokual ku ami kier a añadí na dje no solamente accountability pero tambe e parti di efisiensia i efikasia pasobra no por ta asina ku gobièrnu ta supsidiá e institutonan aki anto Na final di aña nan no por responsabilisá den kiko e plaka aki a wòrdu gastá. Dus nos mester bin ku maneho struktural i pa lokual ta trata e sentronan di barionan berdaderamente pa nan por tin aktividat i tambe pa nos por inkulká den nos hóbennan tambe pa hasi trabounan di boluntario. Pasobra esei ta lokual ku no ta biba den nos sosiedat pero mi ta kere ku nos. Masha danki Aquanet. Siguientemente nos ta pasa pa partido PPA, señora Lisette Malmberg bo tin un minuut. Tin un dicho ku ta bisa ku sin vishon un pueblo ta peresé. Mi lo bisa sin vishon nos kultura ta peresé. Esei ke men ku si nos no tin un vishon di kiko esaki kier men pa nos kolektivamente komo komunidat, kiko ta e signifikansia, kiko eksaktamente ta lokual nos ta konsiderá nos patrimonio kultural. Esaki manera tur otro kos ta rekerí kolaborashon. Mi no ta kere ta un institushon òf ta un, bo por bisa, organisashon so por ta responsabel pa esaki. E maneho mester ta uno holístiko. E maneho mester ta uno ku ta inkluí tur e diferente partnernan ku ta forma parti di por duna ekspreshon na kiko nos kultura ta. Esei ke men un binimentu huntu i nos den e maneho ku nos ta mira i premirá di PPA seguramente ta kere ku saki i ori ta bira prioridat, ta asigná rekur. Danki señora Malmberg i nos ta sigui ku representante di Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Hopi importante mester tin un maneho integral, interministerial, interdepartamental i interdisiplinario. E dos punto ta mester implementá un Code Cultural Governance òf bo por bisa Corporate Governance Code Checks and Balances. Banda esei mester stimulá estudio pa spesialista den ramo kultural, dus profesionalisatie. Alright. Integrá e sektor privá huntu ku djeu i NGOnan pa bin un synergy, esei ta muy importante. Aloká fondonan nashonal i internashonal pa proyektonan kultural i tambe DCA mester tin un ròl hopi sentral den e maneo di institushonnan djeu i mester implementá e rapòrt eksistente. Tambe mester restourá e ròl sentral di e sentronan di bario, ku eigentlik ta sentronan di komunidat. E ta bai eigentlik via Sociale Zaken i tambe tin Sebos ku via Finans ta ta duna fondonan einan. Tambe mester, hopi importante, mester asistí e fundashonnan ku ta manehá e sentronan di bario i tambe mester mantené e. Masha danki Raimundo. Nos ta kontinuá ku e di dos pregunta pa ku e tópiko di Maneho Nashonal pa Kultura. Konsiderando ku den e último dékadanan Aruba no a mira manehonan nashonal integral pa kultura wòrdu implementá debidamente, Kiko ta e pasonan konkreto ku bo partido lo tuma pa garantisá e implementashon di e plannan indiká den boso programa di partido i pa esaki no djis keda na promesa? Nos ta pasa e prome palabra pa Partido Raiz, señor Ivan Croes. Si, Partido Raiz ta di pensamento cu nos tin cu bay cuminsa traha cu nos expertonan. Ta kere ta hopi importante pa nos forma den e caso di manera mi a menciona awor un comision di experto den e parti creativo pa asina nos por pone visionnan y pone nan den plannan concreto pa asina Partido Raiz tin su vision pero mi ta kere ta hopi importante pa nos scucha di e expertonan kico ta prioridad den e caso aki y con nos ta bay tackle e situacion. Anto mi ta kere pa e parti di financiamento, mi ta kere ta hopi importante tambe pa nos para ketu rato y wak con nos ta bay yuda den e parti aki. Nos a pensa den e e parti caminda cu nos ta bay pone un fondo disponible cu nos ta yama e Tourism Tourism Education Fund caminda cu e placa ey nos ta bay yuda empuha e parti e personanan den e parti creativo pa asina nos stimula nan pa asina nan por bay dilanti. Danki. Danki Ivan. Nos ta sigui cu representante di partido mep. Señora Xiomara Maduro. Importante pa cualkier maneho, pa implementa maneho ta cu bo tin un departamento di cultura cu ta ekipa suficientemente pa por brinda e asistencia na e NGO's-nan. Pasobra mescos cu comercio, comerciante ta traha economia pa bo, dus comercio pa bo, den cultura e NGO's-nan ta esunnan cu ta traha e cultura pa bo por bibe. Abo ta guia e proseso i bo mester por yuda nan, esei Departamento di Kultura ta importante. Nos no ta no so den Reino, p'esei mes persigi tambe lokual ta e Vierlandenoverleg, den kual entre otro bo ta wak ku nos ta papia ariba cultuureducatie ku ta algu hopi importante pa nos bira konsiente di nos kultura, pero banda di dje tambe cultuurfonds, pa nos por haya fondonan pa asina nos por hasi e proyektonan nesesario aki na Aruba. Na nivel di e NGOnan ku ta esunnan ku ta pone kultura pa nos por biba kultura aki na Aruba. Danki Xiomara. Siguientemente, Partido Pueblo Prome, señor Marcel Peña bo tin un minuut. Wel, ta manera nos mi coleganan a bisa caba e structura eigenlijk mester ta e parti mas primordial pa asina pa nos pa nos por buta tur e profesionalnan den rango akinanan di cultura. Asina anan ta esnan ku tin e ideanan di tur e tempunan kaba ke mi anan a biba tur e kultura di Aruba, anan a purba mantené e kultura di Aruba bibo durante tur tempu. Esta manera ku nos ta bisa sala yen òf sala bashí, pero e profeshonalnan aki semper a sigui ku e kultura di Aruba. I ta hopi importante pa nos Partido Pueblo Promé pa pa involukrá tur hende aki huntu pa asina anan tambe por ta e checkersnan huntu ku nos pa asina por konhuntamente Nos por yega na tur e e unda ku nos ke yega ku kultura aki na Aruba anto. Masha danki. Siguientemente nos tin partido avp, señor Michael Lampe, bo tin un minuut. Partido avp semper a traha su programa dor di tin dialogo ku esnan ku ta biba realmente den bo komunidat i ku ta pasando den esaki. No solamente esei, mi persona a biba pa hopi aña for di cultura, e sector cultural, y a crea cultura y no solamente biba cultura. Esey ta nifica cu nos ta compronde, nos ta bibando na e momentonan aki. Nos no ta papiando di un plan bunita atrobe cu nos tin cu bay pensa, nos tin cu bay crea un vision, nos tin cu bay papia. Nos ta papiando awor aki caba cu e hendenan den e veld cu no sa unda nan dolornan ta, Bou di e maneho di e gobierno cu ta saliendo awor aki, e resultado ta cu cultura no a haya e atencion mereci. Esey ta nifica cu nos mester traha un plan un biaha mas for di Partido di Pueblo Arubano pa bay yuda duna un stimulacion serio y pone cultura di berdad central den nos desaroyo y duna e balor na esaki. Centronan di barionan ta centronan creativo unda cu bo por stimula actividadnan cultural pa yuda. Danki Michael. Y nos ta sigui cu representante di partido UPP, señor Sergio Marin. Si. Di parti UPP wak nos ta pensa pa esaki doma ta un promesa, wak bo tin cu cuminsa na hinca esakinan den muchanan chikito na scol caba. Bo tin cu cuminsa di planta e simia pa despues e por duna su fruto. Educacion ta algo hopi importante. Pakico? Pasobra akinan bo ta mustra cu nada no lo keda promesa. Ora un simia ta planta, Anto ora e ta nase ta duna su fruto. I nan no tin promesa falso mas. Tur kos ku bin ta real. Tur kos ku bin, te mira e mucha aki tin chèns di duna fruto mañan, ku e mes ta bai partisipá den tur e eventonan ku tin ku ta trata di nos kultura di Aruba, promové nos kultura di Aruba. Esei lokual ku nos nos ta para p'e tur den tur área. Danki Sergio. Nos ta sigui ku e próksimo tópiko pa awe nochi, ku ta kreatividat den enseñansa. I pa ku e tópiko aki nos ta kuminsá ku e promé pregunta. Diferente investigashon a demostrá e impakto positivo ku arte, kreatividat i inovashon tin riba e desaroyo kognitivo i sosial di nos muchanan. E proyekto di Leerorkest ta un di e mihor ehèmpelnan di esaki. Sinembargo, materianan artístiko no tin atenshon sufisiente den nos sistema di enseñansa, kual ta reflehá den e kantidat limitá di oranan ku un mucha ta eksponí na kreatividat i arte durante i despues di skol. Kiko bo partido ta opiná tokante e posibilidat pa ofresé mas akseso pa desaroyo kreativo bou di nos muchanan i hóbennan durante i despues di oranan di skol i kon boso ta pensa di finansiá esaki? Nos ta kuminsá ku representante di partido mas, señora Aquanette Gunn. Aquanette, kòrda pone e mikrófono mas serka di bo boka. Primeramente nos tin ku bai hasi un revishon urgente pa loke ta trata e kuríkulo di skol, kaminda bo ta haña espasio pa bo fleksibilisá i kaminda ku arte i kreatividat ta haña su lugá real i berdadero den nos sistema edukativo, kual awor aki aki no ta e kaso. E parti di arte i kultura mester keda inkorporá desde ku e òf desde e sistema edukativo preparatorio i tambe pa loke ta trata den sistema básiko bo mester por haya dosentenan kualifiká dus ku a studia p'e ramo aki pa asina por duna lès den esaki. I pa loke ta trata enseñansa sekundario, CKV mester kuminsá duna e kuater disiplinanan na skol Cual n'e momento esaki no t'e caso. Pa mi por responde otro parti di bo pregunta, despues di orario di scol, den colaboracion cu centronan di bario, nos. Danki Aquanet. Siguientemente partido PPA, señor Lisette Malmberg, bo tin un minuut. Tempo. Di parti di PPA nos ta kere cu henter nos sistema educativo mester di un reforma. Zekerment si nos ta bay papia tocante donnan, talentonan of un desaroyo di pensamento di 21 siglo, siguramente creatividad ta un parti importante di dje. Con pa pensa den un forma innovativo, con pa pensa den un forma di diseño, con pa pensa den un forma critico, ta parti di e desaroyo cu ta necesario pa nos muchanan. Nos ta realisa cu na Aruba cu nos tin mas mucha cu ta right brain thinking inclined. Esey ke men nan ta intuitivo, nan tin pasion, nan ta creativo, nan ta no den e parti tanto analitico etc. Y mi ta kere esey ta parti grandi di kico nos ta mirando cu nos muchanan ta sinti nan mes, bo por bisa desconecta cu e sistema cu nos tin actual. Ke men un reforma completo ta necesario. PPA ta kere den un inversion, fondo di. Danki, señora Malmberg. Nos ta sigui awor ku representante di partido Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Mi ta contento cu mi a pone tur hende hari un rato awor. Hopi importante ta cu cultura mester cuminsa at least den e parti extracurricular, trae merdies bo ke yama esina ey. Tambe nos tin Akshon 21 un CCI pilot project unda nos kier yuda 46 shen artista pero kinan nos por usa nan tambe pa duna por ehempel les na na bario. Nos ke sostené fundashonnan ku ta duna kurso manera Kosecha YMCA. Nos ke stimulá fundashonnan ku ta forma hóbennan por ehempel den aña ochenta por ta boso ta kòrda ku tabatin un fundashon Artesania Arubano enfoká riba hóbennan adulto. Tambe nos ke sostené proyektonan manera Leerorkest ku ta un tremendo ehempel unda sektor privá tambe ta involukrá tin un synergy einan. Tambe nos ke amplia, por ehempel, kompetensianan eskolar via Directiecultuur, ku awoki por, por ehempel, nan tin arte di palabra. I nos ke liga e curriculum eskolar ku bishita na institushonnan kultural, por ehempel, na museonan. Masha danki. Siguientemente, Partido Red, Kinsasha van der Blik. Bo tin un minuut. Yes. Partido Red Democratico definitivamente ta kere cu arte y creatividad mester ta den e curiculo y tambe como un actividad extracurricular. P'esey tambe Minister Lampe den su maneho a crea e colaboracion cu Leerorkest cu nos ta conoce awo. E realidad ta asi cu nos sistema di educacion a hiba un retraso inmenso y a bin encontra esaki den gobernacion aki tambe, pero Minister Lampe a haci su best tambe pa. inová, diversifiká pa asina por brinda mas akseso na posibilidatnan hopi mas amplio ku un mucha por tin mas akseso na kuríkulonan ku ta enfoká riba arte i kreatividat. Nos por pensa riba workshopsnan di coding ku nos a konosé, nos por pensa riba trayektonan nobo ku ta amplia kuríkulo ku e mucha tin mas opshon di kiko e ta disidí di enfoká riba dje i ta inkluí arte i kreatividat den esaki. I sigur inovashon i digitalashon ta hasi esaki hopi mas posibel. E ta rekerí ménos invershon, pero ta amplia posibilidatnan. Danki Kinsasha. I por último nos ta e representante di partido por, señor Rigo Sentiago. Personalmente mi ta haña ku edukashon ta box e muchanan. Kon e sistema ta bayendo pa hopi aña e muchanan no ta haña espasio pa bira kreativo. Tur kos ta wòrdu bisá, tur kos ta bisa manera un robòt. Ami ta kere ku si bo wak na Japan nan tin edukashon hopi diferente kaminda ku nan ta bai segun e mucha. Dus ki mi ke men kesei e no ta asina rigide manera ta manera ta normal pero nan ta gewoon hopi mas interaktief, nan ta hopi mas den kreatividat, musika, pero nan ta bai segun e forsa, segun e tempo di e mucha i no manera ke ta awo. Pa mi esei ta hopi importante pasobra bo tin ku stòp di pone e muchanan manera keda focus riba un kos so, prestatie, pero tambe pa develop nan creatividad. Masha danki, Rigo. Siguientemente nos ta pasa pa e di dos pregunta pa ku e tópiko di kreatividat den enseñansa. Riba 24 di mei 2021, Fundashon Go Kultura a lansa un enkuesta pa midi e persepshon den nos komunidat tokante industrianan kultural i kreativo arubano. Komo resultado preliminar nos por kompartí ku 98% di esnan ku a hasi nos enkuesta ta di opinion ku nos mester ekspandé nos programanan di edukashon avansá pa inkluí e desaroyo di kompetensianan manera kreatividat, teknologia i diseño manera ta indiká den e Plan Edukashon Nashonal 2030, EPEN. Mirando ku aktualmente nos no tin e rekursonan, por ehèmpel infrastruktura, manpower, material, etc. Pa brinda e oportunidat aki na nos hóbennan pa asina prepará nan pa e futuro i asina tambe reinforsá e desaroyo di nos industria kreativo, kiko ta e pasonan ku bo partido lo tuma pa trese kambionan struktural den nos sistema den enseñansa? Nos ta pasa pa Pueblo Promé, señor Marcel Peña. Wel, mi ta kere e structura atrobe mester mester reforma e structura di di UNESCO pasobra eigenlijk bo UNESCO casi tur cos ta cay ta cay bo ta haya ciencia, enseñansa, cultura. Una bes cu nos e e structura aki e plataforma aki cu nos tin cu e miho profesionalnan di Aruba den tur ramo den cultura den Den enseñansa lo mi ta kere ku ora ora ke ta up to date meskos ku unesco internacional mi ta kere lo tur kos ta bai bon. Awendia ora bo a bon no mester di hopi rekurso material tampoko pasobra mas bien tin enseñansa nos mester bai den enseñansa di konosementu. Hopi alumno ta kaba nan estudio pero no tin konosementu tòg di e materia ku nan ta studia p'e. Ke men awendia te hasta nos por haya hopi edukashon ta mas tantu informashon ke men nos mester purba di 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 duna e e hobennan aki e e informashonnan òf tur e informashonnan pos. Danki Marcel. Nos ta sigui ku representante di partido avp, señor Michael Lampe. Si bon, mi ta kere ku di nos di partido avp semper haya importante en bèrdat pa bo ta trese loke ta kultura i kreatividat pa e desaroyo di nos hobennan. E tin hopi benefisio, esaki ta bon konosí kaba. P'esei netamente Partido di Pueblo Arubano tabatin programanan ku yama Tra'i Merdia pa asina bo hóbennan despues di skol por disfrutá i por ta den kontakto ku aktividatnan kreativo i kultural. Esaki lastimamente a wòrdu pará bou di e gobernashon aktual, pero nos lo sigui ku e programanan aki duna un aporte na CKV i siguramente invertí mas i no manera loke a pasa ora aki di kore ku un Rietveld ku tabata na Aruba pa yuda òf kòrta 60 miyon den edukashon ku bo por a pone sikiera un par di miyon pa Netamente stimulá nos hóbennan pa nan ta bon prepará pa drenta den un era nobo. Masha danki Michael. Siguientemente e partido Raiz señor Ivan Cruz bo tin un minuut. Structuralmente mi ta kere nos tin ku bai kumsa na adaptá e lei di enseñansa pa asina nos por kumsa na integrá materianan ku otro kaminda ku bo ta bai trese arte komo un vak. ku ta mes igual ku rekenen ku tal. Esei ta pa kuminsá. Pasobra momento na momento ku e no ta asina, bo ta bai keda haya e problema ku arte ta keda wòrdu mirá komo un vak dis pa dis pa yena tempu, ban pone asina. Na momento ku bo igualá e arte pone banda di e rekenen ku tal, ku bo ta trese nan riba un liña, e ora bo ta bai kuminsá wak kambio kon importante arte ta. Anto hopi importante ta nos sistema di edukashon. Hopi bia ta, no mi ta bisa nos, e ta benta nos muchanan afó pa motibu ku nos ta strès riba e parti kognitivo. Pero nos tin ku para ketu wak tambe ku ta tu tin muchanan ku kier ekspresá i nan ke desaroyá e parti talento. Nos tin ku desaroyá nos alumnonan pa prepará nan pa futuro i no pa wo, loke kisas pa trabounan ku ainda no ta eksistí. Anto esei ta importante pa nos sali for dje. Danki. Danki Ivan. Nos a sigui ku representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Na e momentonan aki ku nos ta papiando riba esaki kaba tin un komishon ku a wòrdu instituí, un komishon di edukashon kultural, pa asina nos traha organisá riba esaki, huntu ku e departamento di enseñansa pero tambe huntu ku e NGOnan ta trahando riba e plan i tambe hopi importante kiko tin ku bira e kostenplaatje, e finansiamentu pa via di e Cultuurfonds tambe bo por yega na esaki. Kòrda bon esaki ta un plan di edukashon nashonal. No ta pa un grupo di hende so, pero e ta pa nos ful e komunidat, tur mucha, tur hóben, paden di skol i pafó di skol. Pues e ta integral i p'esei nos ta traha tambe na un manera struktural. Dus e ta algo ku ta pasando as we speak. Masha danki, Xiomara. Siguientemente partido UPP, señor Sergio Marin, bo tin un minuut. Ya, ami ta bisa ku esaki, akinan nos tin ku kuminsá na nos mes, no? Pa nos duna un bon ehèmpel i duna esakinan balor, ban kuminsá pone artenan òf kreatividatnan ku a wòrdu hasi aki di di nos arubianonan òf nos nos hendenan di di ku ta traha obranan di arte kone, ban pone nan den nos gebounan di gobièrnu, ban pone nan, ban duna nan balor ku nòmber i fam bou di un kuadra òf òf noem maar op. Dun'é balor. Asina ki nos ta duna e muchanan ki mas mas forsa, mas gana di bay haci e trabounan ki. Cuminsa na scol, fe chikito te na grandi. Bou guia, anto bo ta duna nan e balor ey. Cu ban cuminsa na nos mes. Ban cuminsa na pone, aplica tur e cuadranan ki na diferente caminda, bijvoorbeeld aeropuerto, parlamento, banconan of whatever. Masha danki. Danki Sergio. Nos ta gradici boso pa boso contestanan pa e preguntanan aki. Nos ta pasa pa un break comercial na abo cu ta mirando. No bay niun caminda. Un djes nos ta sigui cu e proximo topiconan. Un djes nos ta bek. Desde cu mi por a cana, mi a hunga cu mi pangan, sinta bao dje pana. Oh, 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 tempo bula bai, kere cu mi ta mi so, pero mi tera mi dushi. Oh. Bonitera ku bonitera, ku gradisimentu nos ke da. Bula, baila, fiesta, gosa, kanta kosnan ku nos vosnan. Yu di tera mi ta. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mes un telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti inovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan, aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 30 di juni binti 21. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes. Parti di bo identidat i e ta algu ku bo lo hiba ku bo unda ku bo bai. Kultura ta e building blocks di bo bida. Sin kultura bo no tin un bo no tin un bida, bo ta un empty vessel. Pero un kos si mi sa ku sin kultura ni ami ni abo tin identidat. Pa mi, e ta reflehá tur loke ta hasi nos sinti nos mes na kas. Ami personalmente mi ta wak kultura komo un tesoro, osea e balor ta asina grandi ku e ta e ta priceless. Kultura ta kolor, e ta un manera pa mustra kiko nos tin di ofresé, kon nos por yuda otro. Un kustumber no ku ta nase bo bisa den un grupito di di hende, di famia, di amigo, bo ta tuma e kustumber pa huntu hasi algo. Un kohunto di tur e elementonan ku nos antepasadonan i nos mes ta eksperensiá tur dia, konhunto. Kultura ta loke nos ta ekspresá kolektivamente ku ta forma ken nos ta. Kultura ta identifiká nos. Kultura ta bida, e ta ideanan nobo, e ta tradishon, e ta un ritmo di bida, e ta mas ku folklor. Pa mi, kultura ta e manifestashon di kiko e ta pa ta un ser humano. E ta loke ku ta forma identidat i autentisidat di henter un komunidat. E ta un eksperensia individual i kolektivo di herensia, tradishon, diversidat i evolushon. Kultura ta nos propio identidat. Kultura ta e desaroyo di un pais. Sin kultura nos no tin pais. Kultura ta gewoon influensianan di bo pais anto unda ku abo mes por manifestá esei den un kreashon. Nos ta bek for di Casa di Cultura. Nos ke gradisi bo pa ta den sintonia durante e transmision aki, manera como a bisa durante e introduccion di e foro cultural, foro electoral aki. Ta prome biaha den historia di pais Aruba cu nos ta organi of cu un foro di e indole aki ta wordo organisa, un foro electoral cu ta pone enfasis riba e importancia y e posibilidadnan cu Aruba tin pa cu cultura, innovacion, creatividad, nos industrianan cultural y creativo, arte, pa cu e desaroyo sostenibel di nos pais. Y nos ta hopi contento cu manera Amy ya bisa na introduccion di e programa nos por tin dies partido politico presente pa asina comparti cu nos nan vision. pa ku kultura i Amy hopi kontento di di tur loke nos ta skuchando awe nochi No, durante e sigur foro ku aki. si. Mi ta sinti ku tur hende ta sumamente bon prepará. Nan a hasi nan huiswerk i mi ta sinti ku e e esnan ku ta ei huntu ku nos den públiko tambe ta sinti e, komo ta bisa, bo ta skucha e reakshonnan. Dus esei ta nice tambe pa pa mira ku e kontestanan, e splikashonnan ta to ta touch e hendenan. Nos ta den kadena tambe ku nos amigo Zamir Ayubi na Boneiru. Nos mandando un kordial saludo na tur nos hendenan na Boneiru ku ta mirando. Manera ku nos a bisa na prinsipio nos ta live via Nos Isla TV kanal 23 i tambe via e live video riba e página di Go Cultura Foundation. Boso sigui share esaki ku esnan ku boso ta sigur ku ta ku ta enkantá e tópiko aki. Na esnan ku ta mirando mas lat, ora ku e live video kaba, kòrda bai riba e página di Go Cultura Foundation, like e page i buska e link, te promé post ku bo ta topa, pa hasi nos enkuesta. Nos enkuesta ta bai keda live durante luna di yüli tambe i na final di ougùstùs nos lo publiká tur investigashon, tur findings di e enkuesta aki i e Parlamento di Aruba nobo den e kaso aki lo bai haya publikashon di e enkuesta aki i tambe e gobièrnu òf e gabinete ku lo bai goberná nos pais durante e próksimo kuatro añanan tambe lo bai risibí e e e resultado di e enkuesta aki i einan tambe boso ta mira ku nos pa nos ta hopi importante pa sigui tuma inisiativa pa simplemente bisa pone kultura i kreatividat na e kurason di e desaroyo sostenibel di nos isla, manera ta e título di Thais Franken su tesis tambe. Nos ta sigui di biaha ku e próksimo tópiko pa awenochi, i e próksimo tópiko pa awenochi ta Industria Kreativo i Desaroyo Sosial, i nos ta pasa di biaha pa e promé pregunta pa ku e tópiko aki. Nashon riba 24 No, technical team, this is the next slide. Nashonnan Uní a deklará na aña 2021, nos ta warda pa esaki aparesé riba e screen. Nashonnan Uní a deklará aña 2021 komo Aña Internashonal di e Industrianan Kreativo pa Desaroyo Sostenibel. E meta tras di esaki ta pa no solamente enfoká riba e desaroyo ekonómiko ku e industria kreativo ta brinda, pero tambe e desaroyo sosial positivo ku e ta ofresé na komunidatnan rònt di mundu pa asina stimulá mas inovashon. Tumando na kuenta Aruba su krísis sosial aktual, kon bo partido ta mira ku e industria kreativo por kontribuí positivamente na e desaroyo sosial di nos komunidat i ki pasonan nos lo por tuma a korto plaso? Nos ta kuminsá ku Partido Akshon 21. Hopi importante ta atrobe enseñansa den aktividatnan ekstrakurikular. Esaki a wòrdu demostrá ku ta surpasá retnan psikososial. Kultura tambe mester ta den enseñansa. Por ehèmpel ta demostrá ku arte ta terapia. No solamente e ta mustra un desaroyo kognitivo pero tambe e ta traha riba sosialisashon. Komo pais nos tin ku traha riba nation building. Esei kimen ku nos ta un pais multikultural, pero nos tin un identidat kompartí i si bo wak komo e palabra mes ta sinkretismo, bo ta bo ta respetá otro pero bo ta desaroyá un identidat hunto. Nos tin ku liga nos patrimonio kultural tambe na e industria kreativo pa logra nos SDG goals. Banda di esei nos tin ku sostené tur e kreadornan den nan habilidatnan. Esei tambe ta surpasá retonan socio-economico. Y hopi importante nos tin cu ofrece cursnan di ofishi, capacitacion di e creadornan y yuda mercadea e producto, dus branding. En na final nos ke crea relacionnan social y un capital social usando cultura y creatividad como e catalizador. Masha danki. Nos ta continua cu partido PPA. Señora Lisette Malmberg, bo tin un minuut. Comprendiendo cultura como parti di nos identidad como pais, como pueblo, como comunidad ta sumamente importante pa e parti di cohesion social wordo integra den esaki. Nos ta compronde cu nos ta un pais en berdad multicultural y con nos ta mira locual nos tin den comun y locual cada un ta aporta for di nan mesun seno of for di nan origen cultural cu ta aporta na nos identidat den komun. Mi ta kere e parti ei ta hopi importante. En bes di nos señalá lokual nos tin komo diferensia, laga nos enfoká en lokual nos tin komo nos identidat komun komo esnan ku ta biba den e komunidat ku yama Aruba. Danki señora Malmberg. I nos ta sigui ku representante di partido mas, señora Aquanet Gunn. Mi kier subraya un biaha mas cu nos ta kere fielmente den programanan despues di ora di scol, caminda cu bo por haci uso di e artistanan aki di arte, cu nan lo por facilita e cursonan aki, por ehempel di baile, di pintura, di canto, di tecnologia, y asina na e mesun momento e muchanan ta haya un bon direccion. Banda di esaki tambe bo por hasi uso di personanan ku tabata tin un bon eksperiencia kaba dje esaki, dus e e best practices nan, kaminda e ora e muchanan ta sinti e inspiracion, nan ta sinti e gana tambe pa mehora den bida. Dus esei nos ku di Partido mas lo percura pa hasi esaki. Dus pa bin ku e programanan aki usando e ekspertonan den arte i kultura. Masha danki, Aquanet. Siguientemente, Pregunta ta pa Partido Red Democratico, Kinsasha van der Blik, bo tin un minuut. Si, sigur nos ta kere ku nos problemanan sosial tin raisnan hopi mas profundo ku djis e situashon aktual ku nos ta enfrentando i mi ta kere ku e sektor òf nos ta kere ku e sektor kreativo tin e poder inmenso pa krea visibilidat di e desafionan aki, di e dolornan aki ku nos hendenan ta biba ku ta e e rais di nos problemanan sosial aktualmente. Ku ta bai hopi mas leu ku djis e situashon di Covid ku nos a enkontrá for di aña pasá te ku awo. Krea visibilidat ta hasi ku nos por papia di nos desafionan sosial ku nos tin, kiko ta kiko ta lokual ku ta hasiendo doló, kiko ta lokual ku nos mester ta atendiendo kuné i kon e ora ei nos hendenan por kòrda ken nan ta di bèrdat, kiko nan kiko ta nan poder den kambio den nan bida, den kambio den nan komunidatnan, den kambio di den nan pais. I tambe kon e e sektor kreativo por kambia e aspektonan negativo di nos kultura den aspektonan positivo di nos kultura. Danki Kinsasha. I por ultimo nos ta haya representante di partido por, señor Rigo Santiago. Nos di partido por ta pensa den diferente, ta pensa outside the box. I kimi ke men ke esei? Por ehempel, si nos krea Aruba Farmers Association i asina nos ta pone partisipashon di tur e barionan pa kultivá i asina trese nan huntu, asina bo por no solamente elevá e parti soshal, pasobra si bo a spar plaka dor ku bo ta kome saludabel, bo tin plaka ku bo a sobra den bo sako ku bo por hasi otro kos kuné, hasi kosnan pa bo yunan, pero tambe esei por eliminá hopi e kriminalidat ku tin awor aki dor di e muchanan anda huntu ku otro di diferente bario, topa otro, sera amistat i asina kibra tur e problemanan ku tin soshal awor aki kual ta. asesinato etcetera etcetera cual vooral na San Nicolas nos ta pasando aden. Masha danki Rigo. Siguientemente nos ta pasa pa e di dos pregunta pa cu e topico di industria creativo y desaroyo social. E industrianan creativo hopi biaha ta wordo mira como avenidanan pa sigura inclusion social di esnan vulnerabel, desaroyo economico y creacion di cuponan di trabou. CBS Hulanda a indiká ku desafortunadamente Aruba konosé desempleo halto, 7.9%, bou di un grupo vulnerabel den nos sosiedat, esta nos hóbennan i hóben adulto. Teniendo na kuenta e èrmèntnan di e industria kreativo, ki pasonan bo partido ta mira komo un posibel solushon pa baha e desempleo di hóbennan i hóben adulto na Aruba? I e pregunta ta bai pa partido UPP, señor Sergio Marin. Sí, sí, den esaki nos tin un plan ku nos nos lo kier introduci anto un plan di un bin ku un local market, un local market unda ku bo ta bai habri kaminda pa tur e lokual ku nos a kaba di nos tur a papia di dje henter anochi akinan di creatividat tur tur esenan nos ke krea kupo di trabounan. pa e hobennan den e local market, poniendo hopi cosnan ey den nan manera agricultura, manera mi ta bisa, bendemento di agricultura, bendemento di nos pinturanan, nos nos artenan, di nos artistanan, di nos artenan e cuminda di Aruba, den hopi cosnan diferente halnan reparti, anto akinan tambe e ta e ta forma parti di un otro un otro entrada pa nos pa nos Aruba y y cupo di trabou pa nos hobennan. Masha danki Sergio. Nos ta sigui cu representante di partido avp, señor Michael Lampe. Sí, bon, mi ta kere cu si nos wak riba su mes e sector creativo y e sector cultural, e asina yama e creative of creative economy eigenlijk, bo ta wak cu na momento cu bo stimula e industrianan aki bo ta amplia. bo merkado laboral kaba pasobra ku e ta rekerí otro tipo di hendenan pa traha ku por haya trabou ku kisas na e momentonan akinan no ta hayando trabou den e sektor turístiko. So e ta bai reaktivá i bo turismo tambe. Esei tambe ta trese oportunidatnan nobo kuné. Bo ta yuda young entrepreneurs, esnan ku hóbennan tambe ku kisas tin ideanan kreativo ku por kuminsá ku kompanianan pa aportá na bo ekonomia. Na e momentunan akinan nan no ta haya e oportunidatnan aki i netamente dor di stimulá un industria kreativo, netamente dor di duna importansia na e industrianan aki, bo ta atraé Negoshinan yong bo ta atraé nos mentenan yongnan ku kisas ta laga Aruba ku por aportá. Masha danki Michael. Partido Raiz, señor Ivan Cruz bo tin un minuut. Partido Raiz ta pensa pa stimula konosementu, den e kaso aki, i tambe duna e pa e personanan aki e edukashon nesesario pa asina stimula nan pa atraves di tayer i kursonan. Anto nos ta pensa riba un grupo, un liderá pa e gruponan di eksperto, kaminda ku no solamente bo ta brinda nan e ayudo, pero tambe bo ta bai despues bo ta bai evaluá ku nan e proseso kon el a bai. Anto nos ta pensa hopi importante ta kon un un momento hopi desde algu hopi simpel pa hasi ta organisá den e kaso aki un tipo di merkado kaminda ku nan por eksponé tur nan trabounan ku nan a hasi durante e periodo aki i pueblo tin chèns di pasa i kumpra fe nan tambe den e kaso aki. Esei ta un manera hopi fásil pa nos por stimul'é di biaha eenmaal ku mi ta kere nos drenta gobièrnu. Danki. Danki Ivan. Nos ta pasa pa representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Bo tin un minuut. Industria creativo ta un di e sectornan prometedor pa por diversifica economia di pais Aruba. Pa bo yega einan bo tin cu forma bo pais, haci nan consciente cu esaki ta existi. Bo hobennan ta hopi creativo, pero tin un talento no kier men cu bo tin e skills pa por maneha, paso bo kier pa e por lanta un negoshi, e por biba di e talento cu e tin. I p'esei aki nan ta camina Departamento Economico cu e miras di industria creativo den mente ta yuda e ora einan pa forma nan con nan tin cu traha nan model, nan business model, con nan por haci di nan talento nan trabou. Einan nos tin cu cuminsa, pero nos tin cu cuminsa hopi hopi prome cu por ehempel programanan manera Kidspreneur. Pakico? Pasobra di chikito bo ta siña muchanan Kon pa bira negoshante, kon pa nan talento kualke sea den nan kreatividat kon nan por haya hasi un negoshi di dje. Anto asina bo ta krea e industria kreativo ku despues. Danki, Xiomara. Siguientemente, Partido Pueblo Prome, señor Marcel Peña, bo tin un minuut. No, sigur sigur industria kreativo tin hopi talento. Ku pandemia, aktualmente pandemia a mustra ku arubianonan tin hopi talento. Ke men ora ku nos tabata den lockdown ta tur hende a kuminsá bira kreativo i ora bo ta ripará ku Aruba tin asina tantu talento, pero e talentonan aki nan mester wòrdu rekonosí. Ke men nos mester bin ku e e e plataforma pa rekonosé i guia pa saka lo mehor di e personanan aki. Meskos ku nos ta papia awor trai trai skol òf. Of despues di skol pa e muchanan. Nos mester buta tur e muchanan kinanan un plataforma pa asina di chikito kaba nos por wak kiko ta biba den nan, pa asina nos por guia nan pa saka e máksimo potensial di nan tur. Una bes ku nos tin e potensial aki, ora nos tin e produkto. Una bes nos tin e produkto i ora mas fásil ta pa nos por logra bende produkto akinanan, sea ku ta ke turistanan ku ta bini akinanan òf òf lokalmente un manera òf otro. Pero tur kos ta kuminsá di chikito i pa mantené kon aki. Danki Marcel. Nos ta sigui ku e próksimo tópiko pa awenochi ku ta reforma legislativo i fiskal. E pregunta, e promé pregunta pa e tópiko aki, tin hopi profeshonal kreativo ku kier bende nan produktonan internashonalmente i ta mira potensial di eksportashon. Sinembargo, transakshon di pago internashonalmente, por ehèmpel, ta un di e diferente faktornan ku ta hasié difísil. E reto aki a eskalá sigur durante e pandemia di Covid diesnuebe, unda oportunidatnan pa komèrsio internashonal no tabata un opshon pa lokalnan ku kier a sobrebibí e konsekuensianan di e pandemia. Kiko bo partido ta ta proponé komo solushon pa stimulá mas eksportashon den e industria kreativo di Aruba? Nos ta pasa pa representante di partido por, señor Rigo Sentiago. Primeramente partido por ta para pa inovashon. Anto einan kon nos ta baha gasto i hasiel e mas fásil pa transakshonnan internashonal tuma lugá. Pa mi esei segun partido por e pensamentu ta cryptocurrency i bitcoin. Pakiko bo por mas manda plaka 100 mion florin djaki pa China mes den 20 minuut, anto e onkosten ta bai ta 1,50 so di dòler. Ke men e ta all transactions al final, dus e ori asina ei bo por tin mas kompanianan ku lo invertí kinan. Por ehèmpel, pensando riba blockchain. Tin hopi kompanianan ku ta mining Bitcoin. Awor aki nos por wak president Bukele di El Salvador ku ta bai usa e power di un volkan pa asina mine Bitcoin i Bitcoin ta un letterlijk un print machine di plaka. I asina ei usando cryptocurrencies nos por hasi transakshonnan internashonal masha fásil mes. Danki Rigo. Siguientemente representante di Red Democratico, señora Kinsasha van der Blik, bo tin un minuut. Sigur pa kambionan legislativo nos ta wak ku ta importante pa krea un framework ku uno ta protehá kreashonnan di arte, kreashonnan òf kreatividat. E ta tuma hopi rekurso, e ta tuma hopi esfuerso ora un persona ta hinka su tempu i rekursonan finansiero pa krea algu, pa krea un arte, pa krea músika, pa krea un produkshon i mester tin un legal framework pa por protehá esaki i brinda e protekshon di derecho di outor i strukturá e kompensashon tambe Pa outor, mi a tende mi kolega menshoná e fasilitá tambe e transakshonnan internashonal. Nos ta wak esaki den e vèlt unda ku a vosiferá tin ku e ta difísil pa eksportá nos kreashonnan pasobra e transakshon no ta wòrdu fasilitá òf e kostonan ta hopi haltu. I tambe pa kambionan fiskal nos por wak den direkshon di por ehèmpel Mèksiko ku tin un tin den fiskalia. E por paga su impuestonan ku su arte. Ke men nos por wak esaki komo ehèmpel i inová den esaki. Danki Kinsasha. Nos ta sigui ku representante di partido mas, señora Aquanette Gun. Revisa e leinan di aduana, e parti di impuesto. Bin ku insentivanan tambe pa e artistanan aki por eksportá. Danki. Masha danki Aquanette. Siguientemente representante di partido PPA, señora Lisette Malmberg, bo tin un minuut. Mi ta kere sigur e parti di intelektuele eigendom ta importante pa asina nos realisá ku nos ideanan ta parti di nos propiedat intelektual, e ta un asset. Den di dos lugá pa por duna e artistanan òf e kreadornan e potenshal pa por haña e materialnan ku nan tin mester pa hasi nan kreashonnan na preisnan ku ta mas rasonabel ku na e momento aki ta disponibel. E parti siguramente di cryptocurrency diferente forma di pago pa asina por eksportá tambe ta importante i na di kuater lugá mi ta kere tambe ta hopi importante pa asina nos por hisa e nivel bo por bisa di e kreatividat i tambe e parti di merkadeo ku nos por hasi pa eksportá produktonan, kreashonnan di kalidat pa e merkado internashonal. Danki señora Malmberg. I nos ta sigui ku representante di partido Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Sí, un parti hopi importante ta klaro e partinan legislativo òf fiskal, ku ta por ehèmpel un impuesto ku ta mas rasonabel pa kreadornan, empresarionan. Otro parti ta un taso mas abou di BTW i tambe den nos plan di partido por ehèmpel nos tin eksonerashon di BTW pa por ehèmpel sierto aktividat manera fundraising, pero e no ta bai solamente riba eseinan, e ta bai tambe pa Nation branding y branding pasobra bo por tin tur esaki in place pero si e producto no tin e calidad e no ta yega. Dus ta hopi importante pa bo crea productonan cu ta haña e locual nos yama e country of origin effect. Y un otro parti tambe cu mi ta pensa hopi importante pa e facilita tambe pa nos nomber ta pa bin cu un museo di arte na Aruba, por ehempel edificio di DOA, pa asina Aruba ora tuma na serio internacionalmente pa tur e artista na Aruba tambe tin un lugar di por tin un platform pa bria i pa nos yega na e bienalnan pasobra esei ta e e wegnan olímpiko den arte. Masha danki Raimundo. I nos ta kla pa pasa pa e di dos pregunta pa ku e tópiko aki. Den nos enkuesta a sali na kla ku e gasto di hasi negoshi den e industria kreativo ta un di e faktornan ku mas ta stroba nos sernan kreativo pa ehersé nan trabou. Sigui pa e falta di sosten finansiero. Sin lubida e maneho di gobièrnu na di tres lugar i e ekonomia na di kuater lugar. Kua kambionan legislativo i fiskal struktural bo partido ta proponé pa atraé mas entrepreneurship kreativo lokal den Aruba su ekonomia? Nos ta pasa e pregunta pa Partido Raiz, señor Ivan Cruz. Sí, nos ta kere Partido Raiz ta para ku. ta tuma hopi tempo prome cu un persona creativo por cuminsa opera. Nos ta pensa den e caso aki reduci e red tape, den e caso aki caminda cu bo ta accelisa e parti prome cu den e caso pa yuda nan pa nan por opera hopi mas lihe. Un di e otro puntonan mi ta kere ta hopi importante ta cu hopi di e personanan creativo ora cu nan tin mester ayuda pa e parti di pa nan por formalisa tur cos, nan no ta experto den e tereno y nan tin cu bay sali busca experticio y esey ta costa placa. Anto un di e puntonan mi ta kere ta bin ku un business academy kaminda ku konhuntamente nos ta yuda e personanan aki kana e proseso pa asina nan por por kumsa funshoná i tambe prepará tur kos pa asina nan por kumsa funshoná optimalmente. Entonces esei ta e dos puntonan pa nos di partido ku ta hopi importante. So nos ta pensa tòg ku personanan kreativo nos mester por habri tur porta pa nan pa asina nan por funshoná optimalmente i na un manera hopi mas fásil. Danki. Danki señor Cruz. Nos ta sigui cu representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Danki. Den 2008 y 2019 caba cuminsa un reforma fiscal den cual entre otro industria creativo tambe ta wordo yuda. Mester bisa concretamente sigur durante de pandemia e alivio fiscal dos cu a wordo introduci ta pone cu e companianan chikito cu un benta te cu 84 mil pa aña no mester paga BBOB, AZV, BAVP y esaki ta yuda e companianan akinan y sigur tur esnan cu ta den e sector prometedor, e seis sectornan akinan, nan por deduci te cu 50% di ora cu nan haci fiansanan pa asina e ora eynan nan por sigui inverti y tambe 300% di e gastonan di formacion profesional pa nan ekipá nan mes. Esakinan tur konkretamente ta yuda e sektor esnan dus den e sektor kreativo grandemente i konkretamente. Masha danki Xiomara. Nos ta kontinuá ku e representante di Pueblo Promé, señor Marcel Peña. No, sigur sigur e promé kos ku nos mester purba kita ta e burokrasia pa hasi e mas fásil pa asina nan por haya nan verguningnan pa nan negoshinan i tambe e finansia pa nan yega na nan na nan soñonan òf na nan na nan vishonnan. I Pueblo Promé tambe nos ta siña kreativo ku nos ta bai bin ku un banko di pueblo ku asina nos por yuda finansiá tur e e e entrepreneurnan kinanan pa asina pa asina no pa asina nan por yega mas fásil posibel na tur nan soñonan. Danki Marcel. Nos ta sigui e orinan ku representante di partido avp, señor Michael Lampe. Sí, siguramente nos ta pensa ku bo mester keda duna e aporte unda ku por den loke ta tax incentives pa ku e industria aki. E ta un industria ku bèrdat ta tuma hopi durf i hopi gana di hendenan ku kier lanta na un kompania chikito for di nan kreatividat, pero hopi biaha bèrdat nan ta pasa dor di un kaminda di grus pa nos pone asina pa nan por actually kuminsá krea loke ta nan kompania. Nos ta kere ku esaki lo mester bira hopi mas fásil. Partido tambe a traha serka ku credits ku ta duna finansiamentu na kompanianan chikitonan asina tambe komo coaching. Mester ta in place, bo mester reenforsá esaki tambe i nos ta kere ku por ehèmpel PayPal lo mester bira hopi mas fásil pa risibí na Aruba. Nos a papia ku Banko Sentral i nan ta trahando duro riba esaki pa esaki sosodé mas lihé posibel tambe. Masha danki Michael. Siguientemente representante di partido UPP, señor Sergio Marin. Banda, meskos mi koleganan a bisa kaba, mi ta bisa banda di e posibilidatnan di duna insentivo fiskal pa e sektornan aki, ta di importante tambe pa tin un maneho dirigí riba e sosten di esnan ku apenas ta kuminsá. Lo mester pensa aki ariba bankonan di desaroyo dirigí riba inisiativanan chikitu pero ku un impakto grandi. Danki Sergio. Nos ta sigui pa e próksimo tópiko, Finansiamentu pa e industria kreativo. E promé pregunta pa e tópiko aki, Pa hopi aña kaba, profeshonalnan kreativo ta ekspresá nan frustrashon pa ku e difikultat pa yega na finansiamentu. Anualmente, Aruba den un averahe ta invertí ménos di 1%, 0.6 pa ta eksakto, di su GDP na desaroyo kultural i kreativo kual ta hopi limitá. Kiko bo partido ta proponé komo posibel solushon pa asina hasi finansiamentu di e industria kreativo mas sostenibel i aksesibel pa nos profeshonalnan kreativo di Aruba? I nos ta kuminsá ku representante di partido mas, señora Aquanette Gunn. Baha e cost of doing business, hasi palabrashonnan konkreto ku e banko komersialnan pa asina bo por fasilitá e posibilidat pa e entrepreneursnan aki por haya un préstamo pasobra esei ta bit un bottleneck pa nan. Pa yuda nan yega na nan materia prima, pa yuda nan tambe ku nan por siña kon pa hinka un business plan bon den otro. Idea ta un dje departamento ku ta enkargá ku esaki, pero pa Kontinuamente ku nan por bin ku mas di e tayernan aki òf workshop pa bo por mantené e personanan aki al dia pa nan por fasilitá den e aspekto aki. Masha danki, Aquanet. Siguientemente, representante di PPA, señora Lisette Malmberg. Den promé lugá nos ta kere di parti di PPA pa krea un fondo di desaroyo ku yama Bo Pais. Aruba tin mas ku 30 mil personanan ku ta di Aruba pero bibando na eksterior. Nan ta parti di bo por bisa tambe nos komunidat, nan tin nan herensia aki na nan. Kon nos por enbolbí nan? Mayoria di nan ta ekonomikamente bon pará, hopi di nan ta bon eduká i nan tin nan networknan. Kon nos por konektá ku nan pa hasi nan parti di e desaroyo ku ta nesesario kinan na Aruba pa krea un fondo kaminda nos por konektá nan bèk ku lokual ta desea di mira kinan na Aruba den e parti di industria kreativo anto pa por tin un fondo di invershon kaminda nan ta invertí bèk den nan pais apesar ku nan ta biba den eksterior. Danki, señora Malmberg. Nos ta sigui ku representante di Partido por, señor Rigo Santiago. Manera ku mi a menshoná kaba anto mi ta hopi kontentu ku hopi kolega ta bai den e streaming di cryptocurrency. Masha fásil. Manera mi a bisa kaba na El Salvador nan ta bisa ta mine cryptocurrency ku energia di un volkan. Akinan nos tin solo por nada. Dikon nos no ta krea un lugá kaminda ku nos por mine cryptocurrency, mine bitcoin, kaminda ku esaki ta gewoon free printing of money i asina nos por aloká sierto porsentahenan na edukashon, na deporte, pero tambe na kultura. Mi ta haña ku ta masha fásil, ya nos tin yen solar panels kaba, just plug in into the system and we create free money. Masha danki Rigo. Nos ta sigui ku representante di Partido Red Democratico, señora Kinsasha van der Blik. Sí, nos sigur ta kere ku ta importante pa tin un kolaborashon ku sektor privá unda ta insentivá instansianan, institutonan finansiero ku ta finansiá negoshinan, por ehèmpel, pa insentivá esakinan, por ehèmpel, pa duna kisas un interes redusí na creativesnan ku ta deseá di kuminsá nan negoshi. Tambe ta importante pa por brinda òf un departamento unda por brinda guiansa i i tambe ku por brinda ayudo den kreashon di plannan konkreto finansiero, plannan, business plannan konkreto unda ku e kreativonan aki por aserká institutonan finansiero ku plannan konkreto kon nan lo por debolbé e finansanan aki tambe, kual ta hopi importante. I sigur nos por mira, por ehèmpel, si nos ta wak finansiamentu pa hipoteka, tin sierto fondonan di garantia, mi ta kere ku por krea e tipo di fondonan aki tambe pa sostené e sektor aki. I sigur mester duna oido na e kreatividat di esnan den e sektor pa wak den ki otro manera kreativo. Danki Kinsasha. Nos ta sigui ku representante di Partido Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Bo tin un minuut. Hopi importante ta pa e presupuesto ei at least subi ku 1% ku tambe ta nos programa di partido. Tin hopi fondo, por krea fondo nobo. Ofisialmente e ta lot pa kultura i deporte. Tambe nos ta pensa riba cruise ship tax, drop tax casino sierto porsentahe, pero hopi importante tambe ta pa nos traha estrechamente hunto ku Ministerio di OCMW di Hulanda, pasobra Hulanda tin hopi fondo i no ta fondo so, e ta konosementu i e ta medionan tambe. I hopi importante ta pa konsientisá i duna informashon di tur e fondonan lokal i internashonal ku ta eksistí. I hopi importante tambe ta e partisipashon di e sektor privá huntu ku GO i NGO, unda por ehèmpel mi ke duna e ehèmpel atrobe di e CCI project, pilot project, ku nos ta aloká 465 mil pa 600 artista ku por. Masha danki Raimundo. I nos ta kla pa pasa pa e di dos pregunta pa ku e tópiko di finansiamentu pa e industria kreativo. Pa añas Aruba tin diferente institucionnan cu lo por yuda profesionalnan creativo yega na fondonan internacional, pero no ta comun cu nan ta brinda e servicio di yuda creativonan durante e proceso di aplicacion, ni tampoco ta informando e sector debidamente riba e diferente opcionnan cu tin. Na Hulanda, E struktura di tin fondsenwervers, esta un profeshonal ku ta yuda kreativonan yena aplikashonnan, desaroyá plan di proyekto i duna seshon di informashon tokante fondonan disponibel, a kondusí na un industria kultural i kreativo sumamente eksitoso. Kon bo partido tin planiá pa sostené i motivá nos kreativonan pa nan por apliká pa fondonan den eksterior? Nos ta pasa pa representante di pueblo promé, señor Marcel Peña. Wel, nos partido sigur ta den opinion cu ya si tabata tin bon maneho of creatividad den tur e temponan cu nos a pasa lo lo nos tin fondonan accesibel cu nos no mester ni bay den exterior. Tanto bionnan cu a worde malversa cu lo awe lo lo tur tur henter pueblo por ta bon den den tur sector. Pero nos partido no ta kere den bay busca fondo den exterior. P'esei mes nos partido tin un forma inovativo i kreativo pa bin ku e Banko di Pueblo pa asina por krea fondo akinan, pa asina por yuda e hendenan kinanan ku nos no mester sta li bai. Oi tin hopi instansianan ku nos por bai buska fondonan pafó, pero nos mes por krea nos fondonan. Tantu tantu plaka Aruba produsí ku imposibel ku nos ta na e situashon akinanan ku ku nos mester bai sta li buska fondonan afó pa tur e kosnan kinanan. Danki Marcel. Nos ta pasa pa representante di partido avp, señor Michael Lampe. Sí, nos ta kere ke ta hopi importante bèrdat pa wak kon bo por krea e konekshon pa bo kreativonan na Aruba lokalmente pa nan por krea un produkto mihó, duna nan e aporte ei, pero no solamente esei, kon bo por krea oportunidatnan nobo pa nan pa nan por yega na finansiamentu. E realidat ta bèrdat ku tin hopi fondonan ku ta asesibel i ku nos por yega na nan. Nos no a focus hopi riba e struktura kon pa hasi esei bon. Den momento aki nos a kombersá kaba ku loke nan ta yama business advisors den creative industries en bèrdat na Europa, na Hulanda, ku ta profeshonalnan i sa kon pa link proyektonan lokal ku fondonan internashonal i fondonan europeo ku ta asesibel i ku nos por tin akseso na dje si nos strukturá esaki bon. Den momento aki nos ta bezig esei kaba pa make sure ku una bes ku nos haya e oportunidat nos por make sure ku nos kreativonan i nos artistanan na Aruba por tin akseso na fondonan èkstra ku nunka nan tabatin akseso na djele. Masha danki Michael. Siguientemente representante di partido UPP, señor Sergio Marin. Ami ta haya personalmente ku mester bin ku un lugar, un manera, un instituto ku ta yuda e hendenan ki Den manera di un training kon pa apliká esaki, kon pa trese esaki dilanti i kon pa yena un formulario. Bo sa den e partinan ei importante pa ora bo ta bai den grandi pa bo sa ke bo ta papia ku di dje. Kreatividat na Aruba ta algu sumamente importante pasobra na Aruba tin asina tantu hende ku por krea kosnan inkreibel ku bo no ta nos no por ni imaginá ku manera aktualmente. Hopi nos hotelnan pabou nan ya ta usa artesanianan di di afó, di Colombia, di Haiti ke kone, kaminda na Aruba mes nos por traha tur esakinan, anto hasi esakinan internashonalmente. Ke men esakinan ta importante pa nos turistanan, pa tur esakinan, pa nos tur lokual ta turista, manera tur lokual di bebe kome den den entertainment di turista. Ok, danki Sergio. I nos ta sigui ku representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Sí. Tin fondonan disponibel, sigur internashonalmente tin esakinan, pero mester ekipá nos mes ku e konosementu di e kriterianan kon pa yega pa bo voldut na e kriterianan ei tambe pa bo por yega na e fondonan. I p'esei ta importante pa brinda na e sektor e training nesesario i aki nan ta kaminda ku por ehèmpel un departamento di kultura lo por yuda hopi bon pa sostené esnan ku ta buskando e fondonan internashonal aki pa yuda nan kon pa por yena apliká pa esaki kriterianan pa esaki. Pero ariba esei nos ta trahando pa nos por yega na e nivel ei di duna sosten na lokual ta e NGOsnan ku ta hasi kultura pa bo. Masha danki, Xiomara. Siguientemente, representante di Partido Raiz, señor Ivan Cruz. Sí, nos plannan ta hopi realístiko. Nos ta pensa den e kaso aki ku Si nos ke erg kumsa na balorá nos kreativonan, nos tin ku hasi el hopi mas ágil i mas fásil pa nan den e kaso. Nos ta pensa di pone den, pa bisa den e MFA nan un lokèt kaminda ku e kreativonan por akudí i na un nan por haya informashon i tambe den e mesun kaso yena nan petishon pa asina nan por yega na e fondonan aki. Ta hopi importante ku nos ta konsiente ku nos no tin ku bin ku plannan grandi pero plannan ku ta realístiko. Anto un di nan ta den e kaso aki ta pone disponibel ku. Den diferente barionan unda ku e kreativonan por yega i asina nan por fasilitá nan den e proseso, duna nan informashon, bo ta guia nan den e proseso tambe i asina tambe bo ta sigui e proseso ful te ora ku nan logra nan yega na sierto fondonan. Danki. Danki Ivan. I asina tambe nos a yega pa anunsiá un otro parti komersial, e públiko presente, pa duna boso un idea, ta sinku minüt mas o ménos di break komersial. Na nos invitadonan tambe riba esenario. Abo no bai ningun camino, djis nos ta bek bibo y directo for di Cas di Cultura, presentando Foro Cultural 2021. Desde cu mi por a cana, Hacia un cu mi mangan, Sinta bou dje un watapana. Oh, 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 Wak e tempo bula bai. Kere cu mi ta mi so, Pero mi tera tin e dushi vibe. Oh. Bunita tera cu bon tahera, Cu gradicimento nos ta keda. Paso nos por bula, baila, fiesta, goza, Canta cosnan cu nos voznan. Yu di tera mi ta. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan, aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 30 di juni 2021. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes! Pa mi kultura ta nos tradishonnan, nos kustumbernan, nos manera di hasi kosnan ku nos a lanta ku nele i ku nos kier mantené tambe dus pa no solamente pa nos generashon pero pa próksimo generashonnan tambe. Kultura pa mi ta tur lokual ku mi a haya mei di mi mayornan pa mi ta awe ken mi ta. E ta un terminologia hopi breed ku e por ta dus e norma i balornan ku bo a haya di kas ku awendia a kambia eigenlijk hopi mes. Kultura ta loke a kria mi, a siña mi, e ta influensia mi perspektiva, mi vishon, mi manera di pensa, mi balor moral, e ta unda mi loyalidat ta i unda mi ta sinti mi na kas. Kultura pa mi ta mi ta kere ta ta bin di normanan di di i kustumbernan di un pueblo ku ta en general ta ensera arte, kostumbernan di un sosiedat. Nos manera di biba i nos manera di forma parti den sosiedat kompleto. Esaki ta parti di nos norma i balornan. E parti tradishon, e parti di bo norma, bo balornan, lokual ku eigenlijk nos antepasadonan a pasa di generashon pa generashon te kala yega na nos mayornan. Pa mi kultura ta tur loke ta rònt di nos. Kultura pa mi ta manera rais di un pais. Imagina, bo por imagina bo un mata piensa ta suple suple i e no tin rais? Pa mi esei ta kultura. Bida sin kultura no ta bida. Kultura ta lokual ta identifiká e ser humano komo ser humano. Kultura pa mi ta nos tradishonnan, nos kreensianan, nos kustumbernan, nos norma, nos balornan, nos kanto, baile, arte i kreatividatnan di nos Arubianonan outéntiko. Pasobra e ta identifiká un pais, e ta mantené historia i nos kustumbernan bibo. Kultura pa mi ta e manifestashon i refleho di e inteligensia di e pueblo i e komunidat na unda e ta establesí. Nos ta bek, bibo y directo for di Cas di Cultura. Cada biaha cu nos tin un break comercial, nos nos politiconan ta lanta rek e pia un tiki, conversa un tiki patras, y e publico ta core bay pafó asina nan por kisas cumpra algo di come, algo di bebe. Publico aki den, segun mi, ta ta disfrutando di di e foro politico aki, duidelijk pa nos ripiti, e ta un foro politico y no un debate politico. Con abo mes ta hayando, Amy? No, mi ta hayando e ta bayendo tremendo. Nos ta E ta bayendo bon. Pa e politiconan riba e scenario, esaki ta bay ta toch un break pa boso. Nos ta bay conversa un poco. Pero boso keda sinta ariba si, please. E camera. Tene cuenta cu e camera nos dilanti si, no? Segun mi nan no sa cu tin un camera einan. E ta bon scondi. No, mi ta mi ta sumamente contento cu con e e e anochi aki ta bayendo. Mi ta hopi impresiona pa cada un politico riba e scenario awor aki. Cu nan trankilidad, nan confiansa y e vision y e planesnan cu nan a bin ta trece padilanti. Bo ta wak cu e topico aki, mi no ta bay bisa pa djis e eleccion aki, pero pa eleccion binti 21 e ta prominente. E motibo eigenlijk cu e foro ta worde haci manera cu nos tin un par di siman caba ta bisando asina hopi hende ta pa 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 comunidad por mira tambe cu tin un movimento andando. No solamente cu Go Cultura como como un di esnan cu ta tuma iniciativa, pero bo tin mas gruponan den comunidad cu ta desea pa ta parti di e revolucion cultural aki pa por echt ta ta na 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 e e comienzo of na e e e desaroyo di e industria cultural y creativo y bo ta sinti cu tin hopi creativo hopi interesa pa ta parti di di e movemento aki. E ta hopi importante y e ta hopi great pa mira tambe asina hopi comentario asina hopi mensahe bisando Finally. Sí. Finally nos Sí. nos tambe por por tin e plataforma pa nos por Verdad. conversa di importancia di cultura, di di creatividad, di arte y den varios aspecto no, den nos enseñansa, pa formacion di nos hendenan, pa nos economia y manera cu Amy a bisa ami tambe y mi mag di expresa mi sintimentonan di awenochi e ta hopi great pa mira e pensamentonan aki pasobra den e proximo gobernacion Bo, si bosonan, bon, claro, algun di boso sigur lo ta parti di e proximo gobernacion, mi no sa cua. We will keep you accountable pa loke bo a bisa awe nochi. E ta, e ta keda grabá pa historia, pero e conversacion lo sigui. Nos lo sigui organisa foronan durante cuatro aña, simposionan durante cuatro aña, pa nos sector. Tambe por sigui combersa cu e sector politico tambe. Correcto. Y mi ta kere ta importante pa tin e dialogonan manera awe nochi, manera cu Go Cultura Foundation tambe y manera bo a menciona e otro gruponan cu tambe a bin ta, ya, exigi atencion pa e industria creativo cultural. Y loke cu mi kier a puntra bo si bo ta kere cu door di e pandemia esaki toch e industria aki a haya un push? A haya un extra push, pero pa hopi aña e industria tabata desea di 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 busca un manera pa por tin un bos y tin un extra plataforma, pero pandemia un di e candidatonan a menciona, segun mi ta Marcel, cu pandemia a forsa nos pa ta extra creativo y por por a mira esey den e sector, cu nos artistanan, nos sernan creativo cu ta forma parti di e industria bira extra creativo pasobra We needed to survive also, no? Sí, pero tambe esnan den e sector priva of ya den den varios sector. Dus no djis solamente e creativonan, pero esnan cu kisas nunca a considera nan mes pa ta un creativo, un ser creativo, un artista, a bin ta haci nan nan trabounan, a bin ta a eherce nan funcionnan den maneranan diferente. Nos a wak nos scolnan mester a bay digital. Dus e ta e ta pone bo mester desaroyá i por ta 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 un tiki uncomfortable pa pa hopi hende, pero wak unda nos ta awo. Mi ta kere den situacionnan asina di adversidad nos tur ta sinti mi ta kere un incomodidad pero ta forsa nos pa sali out of our I ku shell i esei ta pensa bin out of our box. crecemento. Exactamente. Papiando di crecemento i di combersacion mi kier a check cu Thais con ta Hallo, bayendo con ta hallo. bayendo cu e comentarionan e preguntanan online i Sí, i con e actualmente interes ta den den publico. Sí, actualmente nos tin varios persona cu ta cu ta siguiendo nos via live streaming riba Go Cultura Foundation Facebook page. Den momentonan aki nos tin alrededor di ocho hende den sala cu kier adresa algo na e candidatonan. Dus mi ke encurasha e resto di e sala si bo tin algo di puntra, hit me up. Dus ya boso sa, Thais ta Pendiente. Pendiente. Thais, den esquina eso bo ta keda o bo ta canando rond di Mi ta sa? canando rond. All right. Colectando, de ta zona cu tin interes di Sí, esnan den sigur. publico. Sigur. Y y nos ke gradeci boso, by the way, pa ta presente y pa haci e iniciativa aki aun mas importante. Y esnan den exterior cu ta mandando WhatsApp y ta mandando Facebook message pa nos tambe, nos ta percura pa manda tur cos pa Thais di biaha. Papiando di pandemia, un di e otro cosnan cu hopi di esnan den e sector a experiencia ta ora cu cu border, ora cu frontera a cera, turismo no por a yega nos isla mas y a forsa nos creativonan pa purba busca un manera di ta extra creativo, pa algun mas facil cu pa otro, pero si nos a mira un situacion di reto y nos proximo topico ta industria creativo y turismo. Dus nos ta pasa di biaha pa E próksimo tópiko aki, ku ta e industria kreativo i turismo, manera ku boso sa pa kada tópiko tin dos pregunta i nos ta pasa di biaha pa e promé pregunta pa e industria kreativo i turismo. Un área ku ta fomentá sinergia entre e industria kreativo i e industria turístiko ta e produkshon di artesania lokal trahá dor di nos kreativonan. Aktualmente piesanan di nos artesanonan i artistanan por wòrdu sertifiká basá riba kriterianan di unesco dor di un komishon di seyo. Dor di tin un seyo e ta duna nan piesa mas balor i ta garantisá ku e piesa ta realmente trahá na Aruba. Sinembargo, e finansiamentu i e strukturashon di esaki ta enkontrando vários reto. Kiko bo partido ta wak komo solushon pa asina fortalesé e maneho, implementashon y financiamento di seyo na Aruba. Nos ta pasa pa representante di partido UPP, señor Sergio Marin. Sí. Di nos, di mi opinion ta ya e seyo aki ta algo importante. P'esei mi a nombra awor e worate tocante e nan hotelnan. Di tur e area banda y pabou enanan na Palm Beach, bo por mira cu e artesanianan tur cu tur cos cu ta wordo bidi einan actualmente No tin nada di haber eigenlijk di nos. Anto esakinan ta camindonan cu mi kier cu mi kier a touch cu e seyo ki ta di gran importancia. Anto nos di UBP sigur sigur lo bin cu cambionan den esaki cu un bo bin mas control den e parti ki nan nan aki y tambe e hotelnan cu bo por contribui cu esakinan pa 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 e partinan financiero. Masha danki. Siguientemente representante di partido avp, señor Michael Lampe. Si, masha danki. Mi ta kere ku e ta bai mano a mano. Bo kultura, e eksperensia kultural mester haya e balor di krea autentisidat, produktonan autentiko ku ta wòrdu trahá na Aruba. Nos tin hopi di e eksperensianan aki ku awor aki netamente despues di pasa den Covid ku nos turismo a kai, Bo ta wak ku internashonalmente tin un trend di turismo mas sostenibel. Hendenan ku ta busta buska eksperensianan kultural i ku nan kier konektá ku loke ta outéntiko di bo Aruba. Nos tin ku bai hasi hopi mas promoshon pa e seyo aki. Nos tin ku bai hasi hopi promoshon den e hotelnan all inclusive tambe, na unda ku e turistanan ta bai bishitá ku mester sa ku e seyo aki ta traha na Aruba y cu nos ta balora nos mesun artesanonan y nos hendenan cu ta traha duro pa crea productonan netamente Arubiano y autentico pa asina nos por conecta y duna nos turismo tambe un balor cu nos tin autenticidad na Aruba, nos tin un cultura bunita cu nan por conecta cu nele. Danki Michael. Nos ta sigui cu representante di partido Raiz, señor Ivan Cruz. Sí, ta hopi importante pa asina ei den e caso aki sector priva, si nos ta papia di hotelnan, pa asina ei e seyo wòrdu promoví tambe. Hopi bia ku e turistanan yega, nan mi ta kere ta hopi importante pa bo stimulá nan ku e ora bo kumpra algu, un parti di e parti kreativo, bo ta kumpra e ku e seyo. Anto mi ta kere e parti di konsientisashon ta ta e promé stap ku nos tin ku tuma pa asina nos informá Tur nos bishitantenan ku e seyo aki ta algu original, e ta algu produsí pa nos kreativonan lokal, anto mi ta kere ora bo kumpra algu sa di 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 nan, bo ta kumprando algu netamente di Aruba. Danki. Sigur, masha danki. Siguientemente representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Seyo artesanal ta eksistí pa un par di aña kaba i awor ta momento pa nos evaluá pa asina e orenan wak kiko mas por hasi pa insentivá esaki. Nos tin kosecha, kaminda bo por kumpra produkto ku ta hiba e seyo akinan. P'esei e invitashon ta pa tur hende pa pasa einan. I mi tin ku bisa ku Kraft tambe a hasi un petishon pa asina nan por haya finansiamentu òf supsidio tambe struktural for di gobièrnu pa haya yuda nan den e proyektonan ku nan ta hasiendo. Pues e seyo ta einan, e ta nos nan awor akinan tambe pa por bai i aportá ku nos mes tambe dor di kumpra lokual ku ta traha akinan na Aruba. Ban kuminsá na duna e balor ei i di parti gobièrnu pusha e otro kamindanan ku nos por pusha pa asina e ora nan por realisá ku nos tin duna balor na lokual ta di nos ku e seyo artesanal ariba dje. Danki Xiomara. Nos ta pasa pa representante di partido Pueblo Prome, señor Marcel Peña. No, sigur sigur e seyo ta importante pasobra e ora ta hasi produkto outéntiko i ta esei ta lokual mas tantu e turistanan ta bin pa buska na Aruba. Aruba mas tantu a pèrdè su outensia, su kosnan mas tantu nos dor di mi ta kere dor di turismo ku tur esaki nos a pèrdè nos originalidat. Anto sigur sigur nos mester implementá tur e kosnan akinan bèk pasobra esakinan ta lokual e turistanan ta bin pa Aruba p'e durante añas i añasnan. I ta bon pa nos tambe buska pa, pasobra tin diferente turista, tin turista ban bisa di turisma, turismo di, pero nos mester bai den direkshon di ekoturismo, pasobra esaki nan ta e turismonan, turistanan ku ta bin ègt pa buska e kultura di Aruba. Masha danki. I nos ta kontinuá ku e di dos pregunta pa ku e tópiko aki di industria kreativo i turismo. Den pasado tabata tin diferente inisiativa pa organisá aktividat pa asina eksponé nos turistanan na Aruba su kultura, artesania, músika, kuminda i mucho mas. Ehèmpelnan di esaki ta Watapana Festival, Bon Biní Festival, Carubbian Festival i tambe Island Fest. Ounke hopi di e inisiativanan aki a duna resultado a korto plaso, vários di e inisiativanan aki no a resultá di ta sostenibel. Kiko bo partido tin komo plan pa por sigui promové i elevá e eksperiencianan kultural di turistanan ku ta bishitá Aruba? I e pregunta aki ta bai pa representante di partido por, señor Rigo Sentiago. Bon, nos di partido por tin e vishon ku nos mester propagandá esaki mas. Kiko mi ke men kesei? Ami mes komo bendedó di timeshare, ami semper ta trese turista pariba, semper mi ta propagandá nan, pero hopi kos mas por wòrdu hasi. Por ehèmpel, trahando den timeshare nan tin televishon ku ta kontinuamente riba propaganda. Nos por propagandá esei mas, parti flyer i tambe, por ehèmpel, si tin tour operatorsnan ku ke funshoná di nobo, ku ke lanta un tour operator nobo, pakiko no duna nan permiso solamente si nan ke hasi un cultural trip? No ta solamente esei pensando riba arte, pero tambe pensando riba, por ehèmpel. Agroturismo. Por ehempel, den e bario aki tin cosecha di yambo, den otro un bario tin cosecha di otro cos, pa e turistanan ki kier come cos local, experiencia propio esaki ta. Esey ta nos vision di Partido por. Danki Rigo. Nos ta sigui cu representante di Partido red. Mi ta corecto Amy? Si? Kin Sasha van der Vliet. Sigur e ta hopi obvio ku e tipo di turista di awendia ta un turista diferente ku ta buskando eksperensianan netamente kultural di e pais ku e ta bishitando. E kier amplia su konosementu di e pais den e outentisidat i identidat di e pais. Kibera ta importante pa nos por desaroyá i sa kon pa formulá kiko ta nos identidat, kiko presis nos kier ta kompartiendo ku nos bishitantenan, pero tambe mester Cambia e producto Aruba cu ta wordo promovi. Ainda nos isla ta wordo promovi como beachnan blanco, awa blauw bunita, nunca ta yobe kinan, semper tin sol locual ta un berdad y cual ta un buniteza y ta un recurso sumamente balioso ora cu e turista bin akinan. Pero mester cuminsa inclui mas e promocion den producto Aruba, experiencianan cultural y tambe incentiva stakeholdersnan den e sector di turismo pa nan tambe ta invertiendo den crea e experiencianan cultural aki. Tecnologia tambe ta super avansa. Nos tin monumentonan, lugarnan unda cu turistanan por bishita. Pa medio di scan un QR code bo por ta compartiendo e historia y e storia kico precies ta e monumento aki, dicon e ta di balor y comparti esaki cu nos bishitantenan. Mi ta kere timer a stop di cana, no? Sa bon. Laga nos check nos tecniconan pa cu e timer. Bo ta honesto, King Sasha. Sta cacho. Laga nos wak. E siguiente pregunta lo bay ora ey pa representante di Accion. No, wara. Nos ta cuminsa di nobo? Sí, ban cuminsa cu di nobo. Raimundo? Sí, e turista cultural ta gasta 63% mas dus cu un turista di leisure. Dus e ta hopi importante pa nos educa nos hendenan hopi mas di nos historia cultural. Tambe nos tin cu sigui stimula innovacion den tur sector. Nos tin cu inverti den nos patrimonio cultural. Como SIDS nos mester incorpora cultura den nos plannan di sostenibilidad. Banda di esey nos tin cu inverti den nos infrastructura cultural, manera e plazanan, centronan, institutonan cultural. Nos tin cu sigui cu e idea di San Nicolas cu ta e capital cultural di Aruba. Esey ta e idea, pero e no mester ta esey, dje sigui cu e desaroyo ey. Nos tin cu actualisa cierto leynan, pa por ehempel, turistanan por bishita sitionan arkeologico, terestre y subacuatico. Y ami tog mi ta kere kere den festivalnan, eventonan internacional na Aruba y vooral crea cierto bisa actividad cu e turista, e innovacion ta pa e por experiencia cu su cinco sentinan e autenticidad di Aruba. Danki Raimundo. Nos ta sigui cu señora Lisette Malmberg di PPA. Bo tin un minuut. Mi ta kere mas ku nunka e merkado di millennials, personanan mas hóben ku ta buskando un eksperensia outéntiko, buskando un konekshon real ku e kultura di e pais ku nan ta bishitá. Nos di parti di PPA ta kere ku nos tin un oportunidat pa revitalisá kompletamente e sentro di Oranjestad i e sentro di San Nicolas, kaminda nos por krea na San Nicolas un village karibense ku tur e eksperensia gastronómiko, nan arte, e kultura netamente di Karibe ku ta posibel na San Nicolas i di otro banda tambe den sentro di Oranjestad pa hasi nos komunidat kreativo parti di e diseño, parti di e arkitektura di lokual ta posibel den nos sentronan. Kaminda obviamente nos mester sigui ku festival, niche produktonan etc. Sinembargo nos sentronan di siudat di Oranjestad i San Nicolas ta duna un oportunidat tremendo pa krea algo kompletamente, netamente Arubiano. Masha danki Lisette. Nos ta continua cu partido mas, señora Aquanet Gun. Teniendo na cuenta cu locual e cuater coleganan a cabe menciona, ta sobra mi solamente dos cos pa menciona. E nos tin cu implica e turistanan tambe den e parti di e tayernan, laga nan forma parti, laga nan mes participa. Por ehempel awor aki na Cosecha bo ta haya cu nan ta brinda tayernan tanto pa esnan local como turista. Dus incentiva e aspectonan aki pa nan tambe por sinti nan mes como parti di. Tambe bo por bin cu un joint venture caminda cu Cosecha y hotelnan pa asina tin un miho conexion y asina bo por incentiva e economia tambe di San Nicolas. Danki. Masha danki. Y asina nos ta bay pasa pa e ultimo topico pa e ronda di pregunta aki y pronto nos ta pasa pa e seccion di preguntanan cu si y no y tambe ta duna oportunidad despues pa e publico presente presenta nan pregunta. E ultimo topico lo ta industria creativo y innovacion. Investigacionnan ta hopi claro cu industria creativo lo no florece ni prospera sin e desaroyo y sinergia den maneho cu e industria di conocemento. E cantidad di registracion di derecho di propiedad intelectual ta un elemento sumamente importante pa por midi e impacto economico di ambos industria. Sinembargo, nos profesionalnan creativo no ta consciente y ni ta haciendo uzo debido di esaki. Banda di actualisacion di nos leynan di derecho di propiedad intelectual, Kon bo partido tin planeá pa stimulá nos kreativonan pa registrá nan propiedat intelektual i asina elevá e ekosistema lokal di inovashon? I e pregunta aki ta bai pa representante di partido Raiz, señor Ivan Cruz. Sí, Partido Raiz ta di pensamentu ku na promé lugá nos tin ku bai hiba un kampaña di informashon. Bo tin ku bai trese dilanti e pakiko registrá. Ta hopi importante pa bo Laga e kreativonan wak e importansia de registrá nan produktonan. Den e kaso aki nos ta pensa riba instalá un un komishon di den e kaso di un konseho di kreativonan kaminda ku bo ta trese tur e ekspertonan huntu pa asina nan por brinda ayuda tambe den e proseso aki. Ta hopi importante. pa asina e informashon sali for di e personanan aki, pasobra hopi biaha te esunnan aki ta e eksperto den e tereno aki, anto mi ta kere ta hopi importante pa e kreativonan haya informashon di e personanan aki, pa asina nan por haya e e oportunidat i tambe e importansia pakiko registrá. E konseho, di manera mi ta menshoná, di ekspertonan, den e kaso di personanan kreativo, lo yuda tambe den e proseso tambe, manera nos a bisa brinda e ayudo. Masha danki. Nos ta sigui cu representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Departamento Economico tin expertonan akinan cu ta brinda e yudansa na tur esnan pa nan por sa via workshop na e artistanan di diferente ramo con nan tin cu haci nan manera nan ta bisa nan registracionnan, ki leynan ta aplicabel, con nan tin cu traha nan business plan. Dus den e parti ki tambe bo ta haña workshop di e parti di e propiedat intelektual, dus kon nan mester registrá i pakiko ta e importansia. Pues aki den sigur si nos kier krea un industria kreativo, Departamento Ekonómiko ya kaba ta asumiendo un responsabilidat pa por brinda guia grandemente na e artistanan pa asina nan kreashon intelektual kana e kaminda di wòrdu protegí i tambe pa nan por biba di dje. Masha danki Xiomara. Siguientemente e representante di partido UPP, señor Sergio Marin, bo tin un minuut. Banda di autorisacion di propiedad intelectual, e importancia ta sigur cu si pa informa e hende paki importante esaki ta. Ora ora bo presenta algo, ora bo bin cu un producto, pa bo worde reconoci tambe cu bo seyo riba dje cu e ta di bo e ta. Anto tambe esaki ta importante bo mes un proteccion di bo mes un producto. Masha danki. Nos ta sigui cu representante di partido avp, señor Michael Lampe. Si, e registracion ta sumamente importante pasobra cu no solamente e ta duna proteccion na e creacion, e ta tambe e forma con e creacion por wordo monetized, es decir, cu bo por bay gana placa cu nele. Un di e konan ku ya nos a hasi ta di regla loke nunka tabata posibel den e kaso aki pasobra den sektor kreativo bo tin diferente formanan i diferente disiplinanan ku mester wòrdu atendí kuné diferente. Un di nan den kaso di músika tabata ku na Aruba bo no por a registrá por ehèmpel na Buma Stembra pa nan kolektá bo bo plaka pa bo online di bo músika. Esaki e siman ku a pasa ei a wòrdu reglá. I na e momento aki tur músiko na Aruba, tur kreativo den e sektor ei por registrá nan mes for di Aruba bou di Buma Stembra ku lo yuda nan kolektá nan plaka i lo zòrg pa nan ban bisa nan derechonan wòrdu protegí riba un merkado internashonal. Nos tin mas trabou pa hasi riba esei, pero nos ta bai sigui traha pa nan. Masha danki Michael. Siguientemente representante di Pueblo Prome, señor Marcel Peña. No, sigur sigur nos ta nos partido ta. kere ku ta hopi importante pa eduká kon importante ta pa registrá nan propiedat intelektual meskos ku koleganan a bisa kaba i duna nan asistensia i asistensia pa nan registrashon tambe. Pa asina ya mas tantu e problema ta ku si bo no registrá otro por bai ku bo ideanan tambe anto esei ta lokual ku nos ta ke pa protehá tur nan nan propiedat. Meskos ku tin biaha gobièrnunan ta bai ku ideanan di otro partido i mester nos mester protehá. Pero actualmente p'esei mi ta bisa tur cos mester bai riba e plataforma. Si nos tin e plataforma aki nana, anto bra sigur sigur awor nos ta scucha, mi a scucha boso ta bisa pa tur cos nos ta bai wanta boso accountable, pero cu anos den Pueblo Prome lo nos haci boso parti di e programa aki nanan ke men yora bosnan mes ta checkersnan continuamente cu bosnan ta e profesionalnan ke men no tin nodo di tuma nos accountable pa nada. Danki Marcel. Nos ta kontinuá ku e próksimo pregunta pa ku e tópiko aki. Den historia di humanidat nos a konosé tres revolushon industrial. E promé revolushon industrial tabata e era di produkshon mekániko den siglo diesocho. E di dos tabata e era di siensia i produkshon masal den siglo diesnuebe. I e di tres revolushon tabata e era digital i di outomatisashon den siglo binti. Aktualmente nos ta den e di kuatro revolushon industrial. Un di elementonan importante di esaki ta inteligensia artifisial, big data, seguridat sibernetiko i robotics ku ta elementonan impulsá dor di e industria kreativo. Kon boso partido tin pensá di guia nos pais den e di kuatro revolushon industrial inovativo aki? Nos ta kuminsá ku representante di Partido Akshon 21, señor Raimundo Dijkhoff. Sí, ta hopi importante ku Mester comprende kiko tabata e impacto di e cuatro, of tenminste e prome tres revolucionnan industrial pa comprende kiko ta importancia di esun cu nos ta den dje awoki. Ami ta enfoca trobe riba e enseñansa cu tambe ta den nos programa di partido, crea cerca hubentud e e habilidadnan di e siglo bintiun cu ta e tambe self awareness cu bo ta bira un creador e ora ei. Banda di esey mester sostene e hobennan cu ta den busqueda di experiencianan nobo cu ta cuadra Ku nan i nos mundo globalisá ku ta stimulá e parti di inovashon. Ban esei nos internet na Aruba nos tin ku bai mehor'é ku fiber optics pa krea oportunidatnan riba nivel internashonal i nashonal, pensa riba ICT en e-commerce, i stimulá e kresementu di CCI, inovashon, e knowledge economy, ku otro palabra orange economy. Masha danki. Siguientemente representante di partido PPA, señora Lisette Malmberg, bo tin. Un minuut. Mi ta kere hasiendo design thinking parti di nos forma di educa nos muchanan. Di mes nos a papia caba di un reforma den nos sistema di enseñansa, sin embargo design thinking ta un parti specifico di dje. Durante mi temporada como Hope Aruba nos a hasi Social Inspiration Labs, nos a laga muchanan entre shete aña pa diesdos aña inova, bo por bisa, ku e toolsnan ku ta nesesario, manera maker kits etc. I bo ta keda asombrá ku muchanan di shete aña tau ta bin ku ideanan ku ta inkluí robotics, ku ta inkluí artificial intelligence, ku tau ta bin ku solushonnan den un ekonomia sirkular. Shete aña, ocho aña, nos muchanan por. Nos tin ku djis siña nan. Pa nos di PPA e ta edukashon, edukashon i edukashon. Danki, señora Malmberg. Nos ta sigui ku representante di Partido mas, señora Aquanette Gunn. Ami pa e kontesto dje pregunta aki mi tin un solo palabra, edukashon, un solo frase, edukashon ta e base di tur kos. Masha danki, Aquanette. Nos ta kontinuá ku e representante di Partido Red Democrático, Kinsasha Botin. Un minuut. Sigur ku si. Promé m'a kere ku ta parti un kolega di partido mi ta skucha papia ora Raimundo ta papia. Red Demokratiko tambe ta pensa den ku konsientisashon kiko ta e revolushon industrial aki, kiko e ta presis, ki oportunidatnan ta bai eksistí den e industria nobo aki, kiko ta bai ta e trabounan di e siglo aki ku nos yunan ta bai krese den i nos ta drentando huntu ku nan komo forefront. I tambe kon den Edukashon, bo ta inová e ora ei pa krea siudadanonan di siglo binti uno ku por bai manehá, ku por ta e kreadornan i ku por ta esunnan ku ta okupá e trabounan den e industria aki. I sigur mester pensa den e revolushon aki e ta bai man den man ku un sistema ekonómiko nobo ku nos a tende mi kolega Malmberg bisa, e ekonomia sirkular. Anto e ora ei pa krea e kapasidat, e abilidatnan nesesario pa por. Funshoná den. den e ekonomia aki. Danki Kinsasha y nos ta sigui cu representante di Partido por, señor Rigo Santiago. Wel, anos di Partido por ta pensando cu e blockchain ta e revolucion nobo. Pakico mi ta bisa esey? Nos tin algo cu yama NFT, cu yama Non-Fungible Tokens, caminda cu ta certifica un digital art form. Kimicamente esey, bo por tin un pintura anto bo ta destrui, bo ta hacia digital, bo ta destrui e original, anto nunca e no por wordo copia. Bo comprende? Awor aki mes tin recientemente un meneer cu yama Mike Winkelmann a crea un composition di 5000 pintura. Dus compara bo mes mane e e caricatura riba diario, anto el a pone tur 5000 banda di otro, anto bo sa cuanto el a wordo bendi p'e? 69.3 miyon dollar. Esaki un artista ki na Aruba gewoon por ta den su kamber hasi un pintura, collage, anto asina e bendele via e blockchain. Esei ta masha simpel mes, anto ami ta pensa outside the box atrobe y Partido Por danki Dios a sostene mi cu mi pensamentonan. Danki Rigo. Nos ta bay pasa pa e, segun ami, e ultimo break comercial. Shona, nos tin cinco minuut pa e break comercial akinan. Por cierto, prome cu nos bay e break comercial, mi a haya un par di pregunta di con tin un par di apelsina riba e mesanan. Si ta Lisette a pone nan. Esey ta pa e snack, toch? No, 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 Lisette no, a no, bisa no. ta ta e orange party, Pa toch? nos, pa nos splica hopi duidelijk cu ora bo menciona orange economy, e e apelsinanan aki eigenlijk mundialmente, simbolicamente ta simbolisa e e color oraño cu mundialmente ta e color eigenlijk di cultura, di creatividad. Y e simbolismo di awinochi ta eigenlijk pa nos press the juice out of the oranges. Dus no ta Lisette ta pone nan, no tin nada de ber cu e color di su partido. Ta pa nos tur como como simbolismo di tur e candidatonan politico, there is a opportunity, tin hopi posibilidad y ban ban press e juice for di e apelsina aki. Asina mes. Nos ta pasa pa parti comercial, cinco minuut y un djis nos ta bek. Desde ku mi por a kana Ma siña hunga ku mi mannan Sinta bou dje un watapana Oh, oh, wak e tempu bula bai Kere ku mi ta mi so Pero mi tera tin e dushi vibe Oh. Bunita tera ku bon tahera Ku gradisimentu nos ta keda Paso nos por bula, baila, fiesta, gosa Kanta kosnan ku nos vosnan. Yu di tera mi ta. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chance! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan. aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 30 di juni 2021. Esaki ta bo oportunidad. Ki bo ta warda? Aplica awe mes. Cultura ta practicamente e fundeshi di un nashon. Pasobra bo ta traha un kas, bo tin ku traha un fundeshi sólido por karga bo kas. Asina kultura tin ku ta pa un pais. Pa mi kultura ta un palèt di talento, di elemento di talento, ekspresividat, kreatividat i forma di komuniká. Ku ta uni un pueblo. For me culture is a way of life and recognizing how a group of people behave or a community. E ta nos ayera, nos awe i nos mañan i e ta lokual ta marka e pasonan ku nos komo hende a duna durante e transkurso di e isla aki. Pa mi, kultura ta un manifestashon di nos identidat. E ta e forma den kual nos ta hasi nos eskohensia pa hiba nos kreensia, nos norma i balornan, nos prinsipionan, den forma bunita, sano, semper konsiderando e bienestar i progreso di nos komunidat i hibando nos tradishonnan i nos forma di ta semper bibo. Kultura pa mi ta e pashon i amor den loke ta arte, pintura, poema, músika, baile ku nos a heredá di nos antepasadonan. E ta un sinergia di tur nos kustumbernan, nos tradishonnan, lokual ku nos ta biba kuné tur dia, anto esei ta forma e ora un konhunto ku nos ta yama kultura di un pais. Kultura ta mi hendenan. Kultura ta kon mi hendenan ta lanta, kon ami ta lanta rònt di mi hendenan i kiko nos tur komo isla ta logra huntu. Tradishonnan ku bo ta trese dilanti, sea ku ta ku nan ka bin for di kas, norma i balornan ku bo siña for di bo mayornan òf sosiedat rònt di bo. Tuma un guideline den bida. Ki ami ta importante kultura, un balor i un balor i un norma pa un persona. Bijvoorbeeld, mane si bo mane si bo no sa kita kultura, mane bo no sa kita bo identity, mane bo no sa ken bo ta. E ta tur lokual nos mes komo Arubianonan, kiko nos ta hasi pa nos pais, pa nos den tur sentido, no solamente laga nos bisa kanto, pero tambe teatro, tur kos ku nos ta hasi pa duna un otronan un bon bista di nos pais, lokual nos ta biba, lokual nos ta kere aden i lokual nos kier pa Aruba sigui desaroyá. Nos ta bek for di Cas di Cultura. Danki pa sigui hunto cu nos. Na publico presente tambe danki pa boso presencia. Mi ta kere no ta dimas pa gradici e publico presente pa e interes den e topico di awe. Y claro, danki na nos candidatonan politico di partidonan cu a acepta e invitacion pa ta presente awe. Y nos ta prasa pa e proximo tanda, Amy. Sí, sigur cu sí. Nos ta bay drenta den e tanda di preguntanan pa tur politico riba e scenario. Y Sí, y tambe nos lo duna e oportunidad pa cada persona contesta, pero solamente cu sí. Òf no? I pa esnan den e sala ku a hasi nan pregunta òf ku a haya un number pa presentá un pregunta aki rato dentro di poko, stand by pa por bai un tiki mas serka di Thais pa asina nos no pèrdè muchu tempu pa ku esei. Dus si bo por tuma un rato awor aki pa kuminsá kana bai rumbo Thais, e ta sperando boso patras. I ora ei, nos ta kla pa yes or no? Sí. Ami ta kuminsá òf abo ta kuminsá? Sigur no, dal bai. Ok. E promé pregunta sí òf no. Den e kaso di fundashonnan ku ta risibiendo supsidio for di gobièrnu, esta plaka di pueblo, i ku no ta demostrando e prueba di unda e fondo aki ta keda aloká anualmente òf no por demostrá un maneho efikas i sostenibel pa ku nan organisashon, bo partido ta dispuesto pa para e supsidio pa e fundashonnan aki? Nos ta kuminsá ku partido Akshon 21. Sí. Partido Pueblo Promé. Tambe. Partido avp. Sí. Partido PPA. Sí. Partido mas. Sí. Partido Raiz. Sí. Partido mep. Sí. Partido Red. Sí. Partido por. Sí. Partido UPP. Sí. Ok. Próximo pregunta. Bo partido ta dispuesto pa introdusí un plan integral pa renobashon i mantenshon di monumentonan nashonal na Aruba, sí òf nò? Akshon 21. Sí. Pueblo Promé. Sí. Avp. Sí. PPA. Sí. Mas. Sí. Rais. Sí. Mep. Sí. Red? Sí. Por? Sí. UPP? Sí. Próximo pregunta. Bo partido ta kere cu Aruba mester por crea mas incentivo pa asina nos profesionalnan creativo local por ta mas exitoso den nan esfuerso y trabaonan? Partido Accion 21? Sí. Partido Pueblo Prome? Sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Sí. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido Red? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sí. Siguiente pregunta. Bo partido ta di akuerdo pa konvertí Kaya Betico Croes i Kaya Grandi di San Nicolas komo sentronan kreativo yená ku galeria, museo, artesania, teatro, inkubadornan ku startups kreativo, FNB i ateliernan di moda pa atraé mas tráfiko di hende i tambe atraé mas komersio, aportá na e desaroyo di e industria kultural i kreativo? Nos ta kuminsá. Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sigur ku sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Absolutamente. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido Red Democrático? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sigur ku sí. Próximo pregunta. Bo partido ta di akuerdo pa inkorporá i sostené materianan artístiko òf kreativo den kuríkulo igual na otro kernvakken den nos enseñansa? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Sí. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sigur ku sí. Partido mep? Sí. Partido Red? Sí. Partido por? Sí. I Partido UPP? Sí. Ok. Ok. Siguiente pregunta. Bo partido ta di opinion ku e maneho di e industria kreativo mester ta integral, esta ku koperashon di ministerionan di enseñansa, ekonomia, sosial i inovashon? Sí òf nò? Partido Akshon 21. Sí. Partido Pueblo Promé. Sí. Partido avp. Sí. Partido PPA. Sí. Partido mas. Sí. Partido Raiz. Sí. Partido mep. Sí. Partido Red Democrático. Sí. Partido por. Sí. Partido UPP. Sí. Próximo pregunta. Bo partido ta sostené e pensamento ku departamentonan di gobièrnu manera CBS i Departamento di Labor mester kuminsá midi e desaroyo ekonómiko i laboral di e industria kreativo komo un sektor separá i rekonosí manera ku pa e industria turístiko ta e kaso? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sigur ku sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Si. Partido mas? Yes. Partido Raiz? Si. Partido mep? Si. Partido red? Si. Partido por? Si. Partido UPP? Si. Siguiente pregunta. Bo partido ta na fabor pa introdusí leinan di protekshon real di nos monumentonan nashonal pa garantisá ku nan no ta wòrdu bashá abou i ku nan ta wòrdu bon mantení? Sí òf nò? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Sí. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido red? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sí. Próximo pregunta. Bo partido ta komprometé su mes na sostené e desaroyo sosio-ekonómiko den industria kultural i kreativo na Aruba? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sigur ku sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Sí. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido red? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sí. Último pregunta. Sí. Penúltimo, actually. Penúltimo, sí. ok. Desde 2016, Oranjestad ta forma parti di e inisiativa di Sister Cities International ku nos promé siudat ruman Doral, na Estados Unidos. Kreando un plataforma internashonal pa nos siudadanonan i stimulando citizen diplomacy, esaki a trese kuné por ehèmpel interkambionan kultural entre e dos siudatnan aki. E próksimo siudat ku Oranjestad ta boga pa bira su siudat ruman ta Boston. Bo partido lo sostené e inisiativa aki pa krea siudadanonan global atrabes di un programa asina? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sí. Partido avp? Sí. Partido PPA? Sí. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido Red Democrático? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sí. Amy a puntra mi si esaki ta e ultimo, pero eigenlijk a drenta un pregunta cu production team a dicidi di inclui den e preguntanan aki. E ta un pregunta cu su contesta lo ta un si of un no. Nos ta bay wak e pregunta awor aki. Aha, ok. Bisa mi kiko e pregunta ta. Oh, interesante. So e no ta riba e screen, dus unda mi ta haye? Ah, Thais tine. Ok. Ya cu Thais tine y e nos proximo parti di programa ta bay ta Q&A, question and answer. Dus manera nos a splica, esnan den publico y online por haci pregunta. Nan ta scoge dos candidato politico y cada candidato tin un minuut pa responde. Dus nos ta pasa pa Thais. Ok, dus awor aki nos ta bai sigui ku spesifikamente na e pregunta aki, e ta bai na tur kandidato. Bo persona tin artesania Arubiano den kas? Ok, no serio nos ta sigui ku e volgorde di awor ei, Partido Akshon 21. Dus, Ray, Thais, bo por ripití e pregunta? Bo persona tin artesania Arubiano den kas? Partido Akshon 21? Sí. Partido Pueblo Promé? Sigur ku sí. Partido avp? Sigur ku sí. Partido PPA? Yes. Partido mas? Sí. Partido Raiz? Sí. Partido mep? Sí. Partido red? Sí. Partido por? Sí. Partido UPP? Sí. Ok. Thais, bo mag di sigui ku Ok, e nos, preguntanan. sí, nos tin varios persona den público ku kier adresá e kandidatonan. Mi ke invitá e promé. Number un. Number un. Indiká na ken bo kier. Ok, felis anochi na un i tur. Menos prome ku tur kos pabien pa e anochi aki pasobra mi ta kere e area kreativo i kultural mester haña importansia den nos komunidat. Nos ta papiando di añas òf por lo menos tres aña sigurá di diversifiká nos ekonomia, anto mi ta kere esaki ta un area ku lo krea no solamente balor pero tambe lo yuda fortalesé areanan ekonómiko i pilarnan ekonómiko ku ta eksistí kaba. Ke men, mi pregunta ta lo siguiente. CCI, Culture and Creative Industry, ta un industria hopi importante pa nos economia di Aruba. Nos por link esaki bek cu turismo di cultura, dus nos ta papiando kinan di nos pilar economico di mas grandi actualmente cu ta turismo. Con bo partido lo pinpoint e areanan di atencion pa Aruba cu lo yuda fortifica nos economia cu e industria cultural y creativo? E pregunta mi lo bay adresere na partido PPA. Masha danki. Esei ta un pregunta excelente. Mi ta kere den prome luga PPA ta para pa microempresa y pa enfoca riba empresanan chikito y mediano. Den e aspecto aki pa asina e personanan creativo por tin nan man limper, liber pa nan crea. Nos di PPA ta mira un shared services, bo por bisa, caminda nos ta duna e parti administrativo, fiscal, recursonan humano y tur e support servicesnan cu e creativo tin mester. Di mes tin un aspecto di enseñansa, sin embargo nan enfoke mester por ta den crea locual nan tin pasion y capacidad pa crea. Anto asina duna un support total pa e servicionan pa asina nan por enfoca riba nan business y pa sigura cu nan business por ta sostenibel a término largo. Masha danki. Bo tabata kier a dirigi bo pregunta na un otro partido? No, un partido Ok, nos ta bai pa e siguiente. Siguiente pregunta. Sí. Mas ku un pregunta mi tin hopi reflexion, pero e reflexionnan aki ta conduci na un pregunta ku mi kier sa awe nochi. Gradici pa boso interes y y participacion pa loke ta cultura. Mi tin diferente preocupacion ku ta data a base di loke ta Mi a yega di forma parte di loke ta e ronda consultativo, tambe loke tabata e celebracion di e cumbre, na unda mi ta mira cu hopi cos ta bunita poni pinta riba papel, pero den practica realmente nos no a haci nada. Mi ta mi a forma parti di den tur e cumbre y tambe den e ronda consultativo, mi a forma parte den e sector di musica, di baile, di teater, di arte visual. I mi ta mira ku aktualmente tur e nesesidatnan ku nos tabatin aktualmente nos ta sigui inkluso mas preokupashonnan ta bin dilanti, nada a ser asi. Manera mi a bisa tur kos ta bunita riba papel skirbí pero den práktika nada. Mi tin un pregunta ku semper mi ta hasi mi mes si no lo por tin un dekreto ministerial na unda, ehemplo, nos komo Departamento di Cultura no mester funciona na na cada cuatro aña nos mester guarda con nos ta bay sigui genera loke ta e necesidadnan cu nos mes a consulta cu nos como artista forma parti di dje. Anto e pregunta aki ta un pregunta cu constantemente e gremio artistico ta haci constantemente, boso a bin cu ronda consultativo, boso a celebra un cumbre pero realmente boso no a haci nada. Nos tin hopi impotencianan, hopi preguntanan y awe ora nos a cunsa lat m'a bisa por ta esaki ta forma parti di cultura cu Arubiano ta acostumbra cu nos ta cunsa lat of nos no a papia over di cultura di miedo of cultura di separacion E cultura cu constantemente nos ta drai cune den nos comunidad, cu nos ta incorporando tur e culturanan aki como parte di nos cultura, cu ta hopi preocupante. Nos no a papia di preocupacionnan manera salanan bashi, tanto creacion di loke ta tanto fundacion cu nos tin, pero den den hecho mi no mi ta mira cu tiki ta generando loke ta e parti di fundacion. Tur e preguntanan aki Nan a papia di centronan di bario cu nan kier implementa pa nos tin actividad na centro di bario, pero boso a sinta analisa e condicionnan di centro di bario? Nos no tin ni sikiera un escol di teater pa genera teater. Con nos ta bay tin un condicion na un centro di bario cu no tin espil, no tin vloer, no tin ningun elemento pa ami como maestro Multidisciplinario di baile, musica, teatro, nos no tin instrumento, nos no tin e centronan di bario acomoda pa nos por genera loke ta arte o educa. I na ken nos a dirigi e pregunta? E pregunta ta basico. Mi ta kere hopi den combinacion di number y y mi kier haci un pregunta pasobra mi ta kere cu e combinacion di un di con nan ta maneha e cultura mi kier sa con e parti di ministerio. E pregunta ta simpel, mi tin escribi akinan. Con e combinacion e programa di partido con cultura segun e partido aki lo ta bay ta e combinacion si si ta cultura cu deporte, cultura cu asunto social, den e caso aki nos tin cultura cu asuntonan financiero cu ta un cartera hopi pisa. Con e balansa combinacion aki ta bay ser asi y mi pregunta ta pa boso tur pero mirando cu dentro de poco nos tin nos tin e dia 24 nos tin 24 di juni dia di San Juan mi ta haci manera nos ta senta e number dos number cuater den e caso aki number dos ta Michael y number cuater ta su excelencia Xiomara Ruiz e pregunta aki con e partido lo combina cultura pa e siguiente gobernacion. Please pone timer production team. Ja. Wara, wara, e microfoon. Ja. Bon, pa kuminsá mi ta kere ku kultura no ta mèder den kua ministerio mester ta, pero e mester ta sentral den bo desaroyo i den bo plannan. Esaki ta loke partido avp tambe ta para p'e awor aki. Palabranan bunita, bèrdat, a wòrdu papiá hopi biaha, pero mi ta kere esaki ta nifiká netamente ku hopi biaha ta esnan ku no a biba E sektor aki ta esnan ku ta purba di manehá e sektor aki i no tin e komprendimento di kiko e red tapesnan ta, kiko e sufrimento ta realmente di esnan ku ta biba di kultura i e kreativonan. Nos ta komprondé esei, p'esei awe mi ta pará akinan tambe, p'esei mi a drenta polítika netamente pa karga e vishon aki i Partido di Pueblo Arubano, avp, ta karga e vishon aki i p'esei nan a puntra mi pa join pa asina nos por para huntu pa krea un mihó Departamento di Cultura y no solamente esey pero pa nos creativonan por haya mas oportunidadnan pa asina nos realmente por bay pone cultura na prome lugar. Masha danki Michael. Nos ta pasa palabra pa Xiomara di partido mep. Politico ta bin, politico ta bay, gobierno ta bay, tey, gobierno ta bay. Pero p'esey bo tin cu traha structuralmente. Bo tin cu tin un departamento cu ta traha optimalmente y cu ta carga esaki. Si bo defini cu bo ke bay den e creacion di un industria creativo, bo tin cu cuminsa n'e pida di mas chikito. Paso e manda e cual ta e departamento cu tin cu bay carga esaki hunto cu e NGOsnan cu ta haci cultura pa bo posibel. Y esaki, mas cu claro, ta bay tuma su tempo, pero tur locual cu a wordo treci dilanti ta cosnan cu netamente ta pone cu e departamento akinan cu ta asina importante tin cu wordo restructura, pero mas importante equipa pa haci e trabou importante akinan. Paso e politico awe t'ey, mañan e no t'ey, e gobierno awe t'ey, mañan e no t'ey, pero e departamento si lo transcende cu tempo. Masha danki. Masha danki. Nos a sigui cu e siguiente pregunta. Bon nochi, mi nomber ta Jason Brown. Mi kier a bisa tur hende danki, danki na Go Cultura, danki na tur e kandidatonan ku ta kinan awor aki. Mi pregunta ta mare por a ta pa tur hende, pero e ta pa Michael Lampe i Minister Xiomara. Debí ku ku nos aktividat mas grandi kultural, esun ku ku mas hende ta partisipá den dje, ta nos dushi karnaval. Ki boso partido ta pensa pa reenforsá nos karnaval i hasi esaki un pilar turístiko? Michael? Sí. Bon, mi ta kere ku karnaval den su totalidat ta un forma di biba. E ta un parti grandi di un ekspreshon di un komunidat ku no solamente ta biba den un periodo di tempu, pero e ta biba ful aña den ekspreshon ei. Nos tin ku bai kuminsá kultivá esaki hopi mas. Nos tin hopi eksperensianan karnavalesko ku nos tin ku bai wak kon nos por hasi un mihó PR den e eksperensia pa turistanan ku ta bin i kisas nos tin ku asta wak kon nos por bai amplia e aktividatnan aki. Manera mi a menshoná kaba, nos no mester kòrda solamente riba karnaval den un periodo, pero nos tin ku kòrda ku e ta un ekspreshon serio, un festival hopi serio di un komunidat ku ta ekspresá nan mes bou di soka pa full aña y mi ta kere cu nos mester wak e periodo cu esaki ta tuma lugar pasobra kisas e por wordo amplia na un periodo na unda cu bo por atrae hopi mas turistanan cu ta willing pa spend mas door di un atraccion asina grandi cu no solamente nos bishitantenan pero nos Rubianonan tambe ta disfruta di dje cu ta nos Carnaval. Masha danki. Xiomara, un minuut. Carnaval ta un atraccion local y internacional, pues turistico. Nan ta mira nos, nan ta bin, nan ta disfruta hunto cu nos. Carnaval ta estableci. Pero mas ku klaro nos ta organis'é i den e organisashon ta kaminda nos tin ku bai buska e parti struktural, no pa nos kuminsá na novèmber pa nos ta kla na yanüari, no, henter aña nos mester tene nos mes di un manera organisá pa e parti akinan. I mas ku klaro tur kos ta bini na ken ta bai organis'é, kon ta organisá nan mes i finansieramente pasobra na fin di dia Tur kos ta boil down na bo por tin e rekurso humano, pero tambe e rekurso finansiero pa por hasi tur e parti di organisashon, pero di un manera struktural i asina e ora enanan bo ta duna di bo parti tambe ke ta keda un atrakshon turístiko manera ya kaba e ta. Masha danki, Xiomara. Ok, nos ta sigui pa e siguiente pregunta. Bon nochi tur hende, mi nomber ta Jonathan Vieira. Mi tin un comentario y un pregunta. E comentario ta pa ora boso, esunnan cu bay forma gobierno pa e siguiente tanda, e lo kisas ta un idea pa pensa ariba balansa e cartera di cultura cu algo otro cu no ta cu no ta ranca di cultura pasobra hopi biaha no ta pensa cu cultura ta manera secundario na e otro cartera. Ami mes cu ta den e cu a traha riba e tereno ey bo ta bo ta sinti ya con bo ta bay con ta bisa papia cu e minister si ya e tin otro cosnan na cabes cu ta mas importante. Pero na mi haci mi pregunta awor akinan. E pregunta ta bay un tiki riba loke e meneer anterior a haci entonces e pregunta ta pa E partido PPA y partido red, mirando cu Michael cu mep mep a haya chens caba. Pero pa mi bisa mas specifico, despensa mi cu mi ta bay over. Carnaval ta un di nos fuentenan mas rico di cultura, tradicion, union y alavez desunion. Es mas, si bo papia cu algun carnavalista, raha, nan lo bisa bo e ta sushi pero dushi. Participacion ta hopi ampio ariba e tereno aki. Di un evento no afluente durante añanan el a bira masha afluente mes y kisas demasiado. Pero si nos wak e decadancia den cierto areanan den e evento nacional aki, cu nos por a sigur haci un mehoracion ariba esaki. Ehempel, festivalnan no bon atendi. Cierto disciplinanan di musica a desparece, manera steel pan. E pregunta, kico lo ta un direccion of idea nobo cu boso, e dos partidonan cu m'a adresa, cu boso lo por tuma pa mehora e situacion aki? Partido PPA. Nos tin un minuut. Ja. Si nos mira e creatividad cu ta bay den e formacion di gruponan, den e diseño di kostuumnan etc. Den nos carnaval e ta mustra caba ki capacidad nos tin di creatividad den nos nacion. Anto kico lo pasa si nos por usa e creatividad, e innovacion, e ideanan aki pa crea, bo por bisa, festivalnan of pa crea eventonan a traves di aña. Y haciele den un forma cu ta di tal forma cu henter famia por gusta di djele y por goza di djele. Wara e timer. Partido Red Democrático. Lo. Yes. Ok, awo si. Um, sigur mi ta kere e desaroyo di karnaval e ta ora ku tambe nos ta tuma um, sierto influensianan kultural di otro paisnan òf otro regionnan tambe over, ku e ora ei ta um, um, tradusí nan mes den nos kultura. Um, e, e E importante ta ki identidad nos tin, ki identidad di nos mes nos kier transmiti pa medio di carnaval. En berdad creatividad nos ta wak esey, nos ta wak cierto musica cu a wordo menciona cu ta disparciendo. E ora nos mester duna balor na esakinan hasta den momentonan cu nos ta adopta otro influencianan positivo di otro regionnan of otro paisnan. den nos carnaval akinan mes. Pa locual ta asistencia di festivalnan por ehempel, mi ta kere berdad lo mester pensa den direccion pa haci esakinan full family friendly y eleva e e atendencia na esaki. Masha danki. Nos a sigui pa e siguiente pregunta. Bonochi. Mi pregunta ta dirigi na Partido Red y Partido avp. I e ta lo siguiente, E ta un echo ku nos artesanonan ta enkontrá hopi challenges ora ku ta bin na eksportashon di nan produktonan riba e merkado internashonal. Den ki forma bo partido lo implementá un maneho ku lo reinforsá e programanan eksistente manera esun di Directie Economische Zaken i den ki forma bo lo por hasi esaki mas mihó teniendo na kuenta e challengesnan ku e artesanonan ta enkontrá espesialmente ora ta bin na e aspektonan di duana i lokual ku ta e aspektonan di e preisnan halto di transportashon. Partido Red Democratico. Hallo. Ok, Timer. Si? Ja. Ok. Pa locual ta proyecto di Economische Zaken mi no tin mucho hopi claridad pa locual ta referi na esaki, pero si mi por relata cu en berdad ami mes purbando di establece un tipo di e-commerce e ta super dificil pa haciele akinan cu productonan ya caba cu bo por Hasi di bo i añadí n'e kreashon pa eksportá esakinan. Komo isla isolá, e kostonan di transporte kasi bo no por remediá nan paso kon otro bo ta bai logra hasi esaki unless ku bo ta papia den konsolidá òf krea konekshonnan ku otro lugarnan ku por distribuí esakinan den un manera ku ta mas cost effective i ku por redusí e kostonan di esaki. Dus lo por por wak den e direkshon ei pa lokual ta negoshinan di transporte, wak den direkshon di negoshinan establesí kaba internashonalmente ku por remediá kostonan di èkspòrt. Masha danki. Nos ta pasa pa partido avp. Michael? Sí, mi ta kere ku tin diferente aspekto den e kaso aki di esnan ku ta biba di e sektor kultural i kreativo ku lo mester haya e aporte en bèrdat kon pa nan por amplia nan merkado. E ta un trabou ku nos mester keda hasi pa wak kon nos por yuda krea oportunidatnan nobo pa nos talentonan, pa nos kreadornan. Den e kaso aki ami for di chikito mi a lanta ku Nele ku un famia ku bèrdat tambe ta traha artesanonan etcetera i nos por wak ku semper e ta en bèrdat Un un área hopi difísil pa bo por traha un produkto i baha e preis di produkto pa e por bira mas aksesibel. I mi ta kere ku netamente einan tin hopi trabou ku nos tin ku bai duna den e balor kon nos mes ta balorá nos artesanonan i produktonan ku ta wòrdu trahá na Aruba pa asina e balor aki por subi ku tur e èkstra gastunan ku ta bini dje ainda ta wòrdu aseptá mirando ku e ta algu outéntiko, algu úniko i ku un balor haltu ku ta sali for di Aruba. Nos tin ku kuminsá na balorá nos mesun produktonan Pa asina esaki por haya un balor riba e merkado internashonal i nos por wak unda e red tapesnan ta trahando huntu ku e personanan ku ta den e área aki asina pa nos por yega na mihó solushon pa nos por duna un aporte real na e vèlt aki. Masha danki, Michael. Nos ta sigui pa e siguiente pregunta. Mi nòmber ta Hubert Gibbs. Mi tin tres pregunta kòrtiku. Un E promé pregunta, pregunta Hubert. ta, Den e reinskripshon ku gobièrnu tabata tin via dip, nan a usa tres formulario. E promé formulario tabata tin demasiado eksigensia i e dos otro formularionan eseinan a kai afó. E eksigensia tabata ku nan tabata eksihí Kámara di Komèrsio i e business plan. Na ken minister dirigí e pregunta? Mi ta dirigié na e minister di mep i avp. Kiko ta Hubert su pregunta presis? E pregunta presis ta ku nan a usa tres formulario, dus gobièrnu via dip a usa tres formulario pa e reinskripshon pa tereno. Anto den e reinskripshon einan, den e promé formulario tabata tin demasiado eksigensia. E dos eksigensia prinsipal ta nan ta eksihí Kámara di Komèrsio i business plan. I e pregunta? Dikon? E pregunta ta dikon? E pregunta mes ta ku kon e persona ku a yena den e promé formulario a yena su Kámara di Komèrsio, el a pone su business plan, anto awor aki nanan e tin e ta planta na su kas, e no a haya tereno ainda i belastingkantoor ta kobrand'e. Ok. Señora Xiomara Maduro. Ok. Aunke ta algo diferente, dus e ta parti di agricultura pa por yega na e tereno, e ta importante pa tur locual kico cu wordo haci pa bo ta registra. Si bo no ta registra, bo no ta conoci. Den e caso aki ta indica cu por ehempel, aunke cu no haya tereno, e ta wordo cobra. E cobransa di belasting tin di haber cu bo registracion. P'esey e ta hopi importante pa nos ta consciente y laga nos wordo guia tambe pa expertonan Departamento Economico cu a duna workshopnan special pa e agricultornan pa nan por sa con e conan kita hinca den otro. Esaki ta apart si di locual cu dep a pidi pa exigencia pa bo por yega na locual ta bira e terenonan akinan. Pues e ta importante tuma contacto cu nan pa nan por guia bo tambe den e proceso akinan pero bo por comprende. Paso si no ta registra bo no ta existi y e oranan bo no ta yega na e locual cu bo kier yega na dje. Danki Xiomara. Señor Lampe. Bon, mi ta kere, aunke ku esaki no ta mi área di ekspertisio, di e pregunta aki mi ta kere souiso e ta importante si pa skucha unda e red tapesnan ta pa tur esnan ku ta bibando riba nos isla. Esaki ta un otro muestra tobe ku tin hopi red tapesnan pa asina ku hendenan por sigui den loke ta nan kreashon, si ta den agrikultura òf den e sektor kreativo. I mi ta kere ku e trabou mester wòrdu keda hasi manera semper dor di skucha preokupashonnan asina aki. Danki Michael. Masha danki. Siguiente pregunta. Bonochi, mi nomber ta Michael Pash. Mi a haya tur loke a wòrdu presentá awe nochi, dus e preguntanan ku a wòrdu presentá, e ta bunita i en alles. Kada kuatro aña nos ta haya nos konfrontá ku esaki. Preguntanan ta wòrdu hasí na kandidatonan polítiko i kontestanan hopi elokuente i bunita ta wòrdu duná. So mi ta sluit mi mes un tiki an na loke John Freddy a bisa. Sí, nos kultura ta hasi nos ken nos ta, bèrdat? I awor e mas skucha over di tangible i no tangible. Ora bo wak ku durante añas monumentonan a wòrdu bashá abou, kayanan nan nòmber a wordo cambia sin discriminacion. Cultura practicamente na Aruba a wordo herschreven. Gebouwnan no ta existi mas. Por ehempel, e bestuurskantoor a hera wordo basha abou pasobra cu e no tawata sirbi. Y awendia e ta carga seyo di Monumentenfonds. So, ki seguransa nos tin ku tur e palabranan bunita ku a wòrdu bisá awenochi daadwerkelijk lo wòrdu man, dus bo lo bo mante, boso lo mantené boso mes na dje? Pasobra a wòrdu demostrá pasado, historia a demostrá ku kada biaha ku e wòrdu primintí, no ta wòrdu kumplí. Si no, nos no para akinan awe atrobe, anto skucha e mesun preguntanan kada bes i e mesun promesanan. So mi pregunta ta na e Minister Xiomara Ruiz Maduro i señor Michael Lampe. E ta asina ki nan ku p'esei nos ta bisa politica ta bin politico ta bai, gobierno ta bin gobierno ta bai, anto p'esei abo komo politico tin ku percura pa tin e kosnan structural, pa tin un organisacion pa e tin e proceduranan pa esei ta esun ku ta keda transcende ku tempo. E por ta edificio, pero edificio bo tin un monumentenbureau, bo tin un monumentenfonds, percura pa nan por traha. Cultura en general, percura pa bo tin un bon departamento di cultura. Abo no t'ey mas como gobierno, abo no t'ey mas como politico, pero e departamento ta keda, ora bo t'ey de paso, percura pa e structura ta bon, percura pa nan ta equipa, pa nan por sigui haci e trabou, no obstante di ken ta den gobernacion of cua partido ta den gobernacion. Esey ta e secreto cu nos tin pa aplica pa e ora eynan nos por disfruta y. Bo, mi ta, mi ta, mi ta contento di tende e preocupacionnan aki cu ta biba. Mi ta kere, mi kier cuminsa ta bisa cu mi persona. a biba pa hopi aña atrobe for di e industria cultural como un music producer. Mi no ta un politico, pero awor aki oficialmente un politico, pero mi no ta bin di politica. E motibo principal pakico e momento cu mi a tuma e challenge pa drenta politica tawata netamente pa e sentimento di e frustracionnan ey pasobra hopi biaha nos ta para na banda y bisa cultura no ta wordo comprendi, e creativonan no ta wordo comprendi. Anto nos ta haya un frustracion mirando cu decisionnan ta wordo tuma di esnan ku no ta komprondé e vèlt, ku no ta komprondé realmente kiko mester wòrdu hasí. Esei ta netamente pakiko awe nos ta kinan, esei ta netamente pakiko nos ta sintá kinan, pa nos por bai traha realmente komprondiendo unda nos tin ku bai hiba Aruba den un era nobo i atrobe poniendo e balornan di nos hendenan sentral. Polítika i kultura no ta di ningun polítiko ni ningun kolor polítiko, e ta di nos hendenan di Aruba. Masha danki. Nos ta bai pa e ultimo pregunta. Bon nochi, mi nomber ta Carlos Bislip. Mi ta maestro di musica y tambe presenter di actividadnan cultural, educativo, artistico. A traves di basta aña mi ta organisando actividad cu mi ta haña sosten di por ehemplo UNOCA, Gobierno, DCA y Prins Bernhard Fonds y tambe sector priva. Anto e beleid di UNOCA y Prins Bernhard Fonds ta cu ami como peticionario no mag di pone un post pa mi. Anto nan ta, dus basicamente e fundacionnan ey ta sostene Arte, pa arte tuma lugá, pero no ta sostené artista. Dus nan nan ta sostené e e bijvoorbeeld e graphic designer ku ta traha bo poster, e ta nan ta sostené, nan ta hür, paga hür di e lugá, kosnan asina. Pero e e artista mes tin ku hustle i konvensé sektor privá pa pa cover su post, si no e ta hasi el Ya, por nada, anto ya bo ta un profesional, bo ta contribuendo na na cierto aspecto na na formacion di e esnan cu ta bin wak bo presentacion. Anto dus mi mi pregunta ta na ya e unico cu awoki riba e panel kinanan cu ta hinca den koki nanan ta Minister Xiomara. Anto mi ta haci e pregunta aki tambe pa pa Malenberg, Lisette. Si boso haña oportunidad pa pa hinca man den koki nana pa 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 cambia e beleid aki, pasobra e beleid no ta bon. Hopi artista ta sufri door di esaki. Anto, dus e pregunta ta esey. Kon bo lo hasi pa hasi un kambio pa esaki? Masha danki. Sí, danki pa e pregunta. Esaki ta un preokupashon ku ta biba i tambe ta e motibu pakiko ku e lei di e subsidieverordening a ta wòrdu adaptá. Nos a traha ariba djele i esaki e ora einan ta den su fase final pa por hasi sierto kambionan pa asina por eliminá E tipo di, manera nan ta bisa, ya no sé mes na kinan stokada ku ta stroba eigenlijk e mundo artístiko. Dus kosnan no ta bai mesun fásil ku nos tur ke, kambia un lei di supsidio asina einan no ta bai di un dia pa otro, pero sí ta trabounan ku a wòrdu hasí. Masha danki. Nos ta pasa palabra pa partido PPA, señora Lisette Malmberg. Mi lo bisa Carlos vota pa PPA pa asina e cambio bin lihé y no den un forma caminda. Mi ta kere definitivamente e balor artistico, e contribucion ora personanan ta bin cu ideanan inovativo, ta produci eventonan manera abo ta haci, e balor Tambe ta den bo tempo, e balor ta den bo experticio, e balor ta den tur e añanan cu bo a hinca den bo craft y esey mester wordo compensa. Kico cu tin cu pasa pa cambia e ley ey, PPA lo cambi'e lo mas pronto posibel. Masha danki. Sí? Mi sa cu Danki tin Thais. varios persona cu kier sigui haci pregunta. Thais, hopi danki na tur esnan cu a durf di haci pregunta Sigur. riba Tremendo. plataforma nacional. Kurashi. Masha danki na un y tur. No tin mas hende eigenlijk ku ke a hasi pregunta, pero Te na próksimo biaha Yori. No, kisas e próksimo biaha ta ora ku nos terminá, anto ku nan por topa e polítikonan pafó, anto por ta hasi algun pregunta na nan. Bai trankilo si guys ora boso topa nan pafó, alright? They're, they're human beings just like us. Nos ta yegando poko poko na parti final di e programa i promé ku nos yega na e parti final tin algo ku nos no a pone den e programa pa boso. Nos ke bai midi abilidat kreativo ora ki di tur hende. Otro siman ta nos tin dera gai, dus no I'm just kidding, nos no ta bai pone boso hasi nada riba e senario. E próksimo tópiko ta algo hopi hopi sensitivo, hopi importante pa nos promé ku nos kulminá. Dia shete di yüni, e próksimo ekspreshonnan aki ku nos lo bai mira a wòrdu hasí durante un programa hopi popular na Kòrsou. Nos ta pasa pa wak e video aki un momento. Anto na Aruba bo tin otro cos ta pasando awor aki, tenminste nan ta mirando na atras un playfield no, pa e americano Aruba nan, nan ta asina bon den servicio no, e nan aki no, echt nos tin cu echt siña di nan, pero un fout cu nan a haci, nan a traha un play playing field asina bon pa e americano nan, cu nan no mes sa ken nan ta. Nan perde nan mes identificacion. Ora mi bai Aruba semper mi ta bisa e cos, hende aki no tin identity. Nan identity ta di e turistanan cu ta bin trece placa. Esey ta nan identity. Anto awor ki nan ta buscando? Ki men bo tin cu gradecido pa ta na Corsou no. Con bon nos tin ainda. So ainda nos tin nos cultuur, nos culturele, nos culturele cultuur, nos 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 cushina, culturele keuken nos tin awor aki. Na na Aruba bo ta bai bo ta pu nan no sa. Kita tu tu ke. Sí, kita nan kuminda no, di origen. Tacos. No, tacos. Tacos. Pan bati, pan bati sí, pero esei, ma pube krou no, esei sí no. Esei a dal bon sí, o sea. Nan tin e pan dushi mane grandi tambe sí. Sí, pero nada mas, herman. Pero bo ta mira nan tin un hamber. Ok. Bo skucha e reakshon? E próksimo pregunta. Bo ta, bo ta skucha mi bon? One, two, ey? Aha. Ok. Próksimo pregunta. E ta bai pa tur kandidato polítiko, boso tur lo haya oportunidat pa respondé e pregunta aki. Boso lo tin un minüt pa respondé. Bo ta di akuerdo ku e ponensianan menshoná den e video? Sí òf nò? Motivá bo respuesta den un minüt. Nos ta kuminsá ku Partido Akshon 21. Nò. Lokual mi kolega Michael a bisa, hopi hende no ta komprende kultura. Kultura ta dinámiko, e ta keda kambia kontinuamente i por ta haña influensianan kontinuo. Esei ta e konsepto di nation building. Nation building ke men bo ta rekonosé ku bo ta multikultural, anto konhuntamente bo ta krea un identidat unda bo tin rèspèt i bo ta balorá e otro kulturanan den un forma di inklushon, pero alabes abo mes, sinkretismo dus, pero abo mes ta perkurá pa sierto elemento importante pasobra lokual bo ta stima, bo ta balorá i bo ta kuida. Esei ta kos. Dus bo por guia esei den un forma di nation building unda bo ta akseptá sierto parti ku ta un kos ku ta demokratiko. Dus si e komunidat mas di 50% akseptá sierto kambio e ta asina ei ta bira un parti nobo di bo kultura. Pero alabes bo por guia sierto parti outéntiko di bo mes ku bo ta mantené. Dus mi no ta di akuerdo at all ku loke Laura a bisa. Masha danki. Nos ta sigui ku partido Pueblo Prome. Marcel Peña. Ok, ami ta di akuerdo si i parti no, pasobra wor mi a bisa kaba ku hopi turista ta bin kinana pa nos kosnan di nos kultura, pero hopi di esei a bai pèrdí, nos kuminda, tur esakinan. Ke men un banda si, pero tòg un banda ku nos tin anos kinanan ku abosonan ku ta purba mantené bibo konstant, pero mi ta kere ta kuminsá di chikitu, pasobra e mester ta patriotismo, e e orguyo di ta un arubiano. Anto ora una bes ku bo Una bes ku bo siña e muchanan for di chikitu pa ta un patriotismo, orguyo pa bo patria, ke men outomátikamente tur e herensianan kinanan, nan lo nan lo balorá nan i pasa nan over pa nan generashonnan ku a bai pèrdí. Aktualmente wak den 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 waf e piskadónan ta konfrontando tantu problema pa yega nan pir, ke men mester eduká e muchanan i reeduká e grandinan tambe ku e balornan kinan ku a bai pèrdí. Masha Danki Marcel. Nos ta sigui ku Michael Lampe di partido avp. E realidat ta e ta kuminsá na ora ku bo por aseptá i wak e realidat ku en bèrdat un industria di turismo i dominá pa e merkado merikano a krese i a trese hopi pa nos, pa nos ekonomia i a duna nos un kalidat di bida ekonómiko hopi haltu i na mes momento nos no tabata tin un maneho di kultura ku tabata mantené nos outentisidat den e desaroyo aki. Esei a trese un desbalanse ku nele ku awe e realidat ta ku e eksperensianan ku mi ta papia di dje aki outéntiko no ta wòrdu eksperensiá manera ku mester ta mas. Nos mester a drenta den proyektonan ora mi ta ta studia bin Aruba bèk pa mi konosé Buchi Boekhout ku Vicente Ras kiko ta tambú kuatro sinku diferente ritmo ku ta wòrdu toká na Aruba ku nunka mi no ta ta sa ku ta ta eksistí. Si mi no ta ta tin interes p'e e proyektonan ei mester bini urgentemente pa nos balornan kultural no bai pèrdí den e ekonomia di turismo. P'esei netamente nos tin ku krea un industria kultural pa asina atraé e tipo di turista. Masha danki Michael. Nos ta kontinuá ku partido PPA, señora Lisette Malmberg. Mi lo kier bisa ku no ta asina, pero desafortunadamente si nos ta bai papia bèrdat, mi tin ku bisa ku sí. Ta asina. Mas ku binti aña pasá a wòrdu spièrtá ku e direkshon ku nos pais tin ku bai den dje den e desaroyo turístiko mester ta mas den produktonan niche, kultural i manehá i ku doñonan lokal. Nos no a bai direkshon ei. Tin paisnan ku no ta permití fast food chains etc. Pa asina nan protehá e gastronomia etc. Di nan área i di nan pais. Sin embargo mi ta bisa. No ta demasiado lat. Awor ta e tempu pa nos kambia e rumbo i kambia e direkshon, pa asina nos por sigurá ku nos kultura por ta e parti di nos turismo ku nan ta bin Aruba p'e. Danki, señora Malmberg. Nos ta sigui ku señora Aquanette Gunn di Partido Mas. Mi persona no ta djakuerdo ku e ponensia di e meneer òf dje programa ku a tuma lugá. Pakiko mi ta bisa esei? Pa mi por kompartí opinion ku señor Dijkhoff, nos tin ku para ketu i ku nos kultura ta hopi dinámiko. Kada biaha bo ta haña elementonan nobo na bo kultura ku práktikamente si mayoria di bo poblashon ta djakuerdo kuné bo ta bai kuné. Esei si nos no tin, nos tin ku para ketu si, anto Den nos enseñansa inkorporá e parti di nos identidat, e parti di pa nan por konosé e historia, e parti pa e muchanan tambe por lanta ku amor, ku ku nan por tin dedikashon i pashon pa esaki, pero ku mi ta djakuerdo ku no, no. Es mas, mi ta haya e forma di ekspreshon hopi denigrante. Masha danki Aquanet. Siguientemente Partido Raiz, Ivan Cruz, bo tin un minuut. Sí. Lastimamente mi ta, ya, mi sta djakuerdo ku e ponensia ei. Mi ta kere e sistema di edukashon a laga nos muchanan na kaya. E ta un proseso ku nos tin ku enkaminá ku fe di chikitu. Nos tin ku siña nos muchanan e parti kultural i esei ta enserá hopi mas ku solamente kultura, pero tambe nos kumindanan, nos nos herensianan natural tambe i kultural. Anto esei mi ta bisa ku Kambionan mester sosodé pasobra e materianan ku e muchanan ta hayando awoki práktikamente nan no ta siñando nada dje Aruba. Anto esei ta un punto hopi importante pa nos para keto na dje pa trese e kambionan aki pa asina nos kuminsá stimulá nos muchanan i eduká nos muchanan pa nan siña kosnan di Aruba. Danki. Masha danki. Danki Ivan. Nos ta sigui ku representante di partido mep, señora Xiomara Maduro. Mi ta gusta bira mira bida hopi positivo. Anto mester bisa esaki si. Nos ta biba ku shen diestres diferente nashonalidat ariba un pida baranka hopi mas chikito ku Kòrsou. Den un armonia ku a trese kuné un forsa di koherensia ku a ora ku e pais ki bini huntu tur ta sera kabes ta saka e pais aki for di kualkier problema ke tin. Esei ta nos forsa, un forsa ku lamentablemente nan no tin, pero Aruba tin esei ta hasi nos speshal. Ku nos a habri brasa, ku tin mas kultura, ku nos ta kome for di e turista merikano ku ta bin, ku nos tabata tin un industria petrolero akinan ku a duna nos tambe un nivel di bida akinan, Ta asina, pero el a crea tambe parti positivo den nos, cu nos a keda balora locual ta di nos, cu man habri pa otro, pero el a duna nos un forsa di coherencia cu ta yuda nos. Masha danki, Xiomara. Nos ta continua cu Partido Red Democratico. Kinsasha, bo tin un minuut. Lastimamente ami tin cu ta di acuerdo cu Jandino di e expresion cu nos a perde nos identidad y mi ta di acuerdo cu esaki ta pasobra di overdevelopment no a desaroya nos pais den un manera sostenibel y dunando importancia y balor na nos herencia y tradicionnan. Den nos sistema educacional tambe nos a wordo siña nos storianan for di e perspectiva di e colonisador. Anto nos no a wordo siña nos storianan for di e perspectiva di ken ta nos antepasadonan, kico nan a kere den dje, nos origen, nos custumbernan, ken ki con con a atende cu naturalesa. Ke men ta hopi cos cu a bay perdi pasobra di desaroyo cu no a tene cuenta cu nos identidad y pa fortalece esaki. Ke men ami ta di acuerdo cu esaki, mi si ta kere cu oke e cultura ta dinamico, bo por tuma over, adopta cierto aspectonan positivo di otro cultura, pero esaki semper mester keda den balance. Danki Kinsasha. Nos ta sigui cu representante di partido por. Ami si ta di akuerdo pasobra ami sa bai Boneiru vakansi hopi enton letterlijk e nan e restaurantnan chines ta hire un local pa kushiná paso ku bo bende fried rice bo traha ful un dia ta dos fried rice bo bende for de rest tur hende ta kumpra kos krioyo ma bai Kòrsou tambe par di tempu pasá tambe tur kaminda bo ta haña kuminda krioyo aki nan nan ta muchu fast food muchu snack truck e kone pero kosnan ku no ta krioyo. Pero ta depende cua bario, paso bo yega San Nicolas si, ente nan si bo daña co crioyo, bo daña co crioyo so mi ke men, bo daña co fast food di baina, co crioyo so, ke men depende unda bo bay, pero no solamente esey, ami ta gusta cushina riba confo, gewoon cu cu palo, cu bo mi bay haci'e banda di norte nan ta bel polis pa mi, na San Nicolas nan ta gewoon laga bo bay, bo comprende, depende e cultuur tambe no, ami ta pesey ta mami bushman. Masha danki Rigo. Y por ultimo partido UPP, Sergio. Sergio, Si, Aruba no ta na benta. Nos cultura ta hopi di hopi importancia. Mi ta di acuerdo un si y no. Pasobra un banda berdad mi ta corda antes con e balor cultural tabata wor e cultura tabata aprecia hopi mas cu awor aki. Mi ta corda den un mi tata yòn bo ta bay un buitendag anto e maestro ta siña bo storia ora bo bay den un cero den un un rooi cualkier caminda cu bo bay nan ta duna bo nan ta bisa bo ki e mata ta nifica den cua rooi nos ta e historia cu tin su tras. Actualmente tur esey a caba pakico pa un mal gobernacion un mal monitor di gobernacion. E ta keda mal gobernashon. Di añas kaba susediendo esaki. Ami ta kere mester bin un maneho di UPP nos ta kere mester bin un maneho integral ku un minister in place ku por zorg esaki i no mene ta awor ki reparti mene un pret pakechi den diferente diferente kartera. E mester di di tal manera ku e mester wòrdu un hende responsabel pa ku esaki. Masha danki Sergio. I asina aki, mi ta wak e karanan poko kansá, mi sa ta ta un un rato ku hopi tenshon, pero nos a yega na e parti final i mi ta sigur boso tur por ta orguyoso di boso presentashon. E ta bai ta boso último oportu, sí, un aplauso, sigur. Nos kier brinda boso tur un último oportunidat pa hasi un impreshon riba esnan ku ta stima nos kultura, e kreativonan, Pa asina ki nos por clausura nos anochi. Nos ta bai duna boso e oportunidad pa cera e anochi cu un closing statement di un minuut y nos ta cuminsa cu representante di partido Pueblo Prome cu su closing statement di un minuut. Bo tin un minuut Marcel. Ok, wel prome cu tur cos nos kier a duna danki na bosnan cu a invita nos pa nos ta mas honor pa ta kinanan y sigur Pueblo Prome ta un partido Ya nos no ta PPA pero nos ta patriotico. Nos ta y sigur sigur nos yuda mantene tur e herencianan ki nan na bida y esnan creativo pasobra Aruba tin manera nos ta bisa nos tin mas cu 90 nacion aki nan of cu a bin haci nan cas kimen nos ta multicultural pero tambe nos mester wanta locual cu ta di nos y ora bo a bon nos tur ta bin di diferente famianan kimen por ta Nos tin laso ku bo mama o ku bo wela ta di esaki ke esaya ke outomaticamente nos ta nos tin diferente cultura den nos y hopi potencial. Mi ta kere sigur pueblo pueblo prome lo lo zorg pa nada di konan ki bai perdi ku e esnan ku ta den industria aki sigur sigur nos lo pusha nan te na top. Masha danki. Nos ta continua ku partido por. Nos tin Rigo Santiago bo closing statement. Bo tin un minuut. Wel, ami ku Partido por nos ta di opinion ku mester bin ku Aruba Farmers Market. Pakiko? Asina bo ta trese barionan huntu, bo ta bai den kultura bek di agrikultura i kultivá bo mesun kos. Pero tambe pa atraé, inkorporá turismo den nos kultura, pero vooral agrotourism. Komo le? Preferiblemente tur bin pariba, pero nos tur tin resto, ku yama kunukunan na Santa Cruz, tin kunukunan ku ku tambe bo por bai. Anto asina ei bo a bisa bo por Krea un un kos dinámiko kaminda ku bo ta inkorporá turismo ku agrikultura. Ami ku agrikultura pakiko ta asina importante paso a country that doesn't cannot feed itself cannot feel proud. Anto esaki de ora di e pandemia nos a ripará ku esei ta algu hopi importante pa nos por kultivá nos mesun kuminda. Danki Rigo i nos ta sigui ku closing statement di partido PPA. Lisette tin un minuut. Danki p'e oportunidat di awenochi. Nos ta aprecia un mundo tremendo trabou y organisacion. Nos ta felicita boso. A wordo menciona cu gobiernonan a bin y gobiernonan ta bay. Desafortunadamente cu tur e gobiernonan cu a bin y a bay a aplica short term thinking. Pa nos por desaroya E industria cultural creativo ta bay rekeri un longer term vision y pa pone e plan aki ancra den ley pa sigura cu ki gobierno cu bin den futuro lo implementa esaki segun cu a wordo crea door di un proceso inklusivo, partisipatorio di henter e komunidat kreativo di Aruba. P'esei, vota PPA. Masha danki. Masha danki, Lisette. Nos ta kontinuá ku e closing statement di representante di partido mep, Xiomara Maduro. Bo tin un minüt. Hopi danki. Mi kier laga tur hende ku e pensamento akinan. Kultura ta importante, paso kultura ta lokual ta fiha karakter di e persona. E persona ku despues ta forma pueblo i ta forma pais. P'esei kultura ta asina importante i p'esei awe mi ta kontento ku e foro akinan. Tin hopi kos ku tin ku wòrdu hasi, pero promé ku tur kos nos mester konsientisá nos mes ku e ta importante i ku nos tin ku balor'é. Nos tin ku bib'é. Paso esei ta e úniko manera ku ora bo ta konsiente di dje, e kreatividat ku ta sali for di bo ta e manifestashon. Akinan ta lokual ta bira e base di kultura di e pais akinan. I no lubidá, ta e ta esun ku ta fiha karakter di hende, di pueblo i pais. P'esei e ta importante. Masha danki Xiomara. Nos ta sigui ku Partido Raiz. Señor Ivan Cruz, bo closing statement. Den nomber di Partido Raiz mi kier a gradisi Fundacion Go Cultura pa e invitacion, tremendo iniciativa, anto mi ta kere esaki ta e comienzo pa hopi mas foronan cu lo sigui tambe den e caso aki. Hopi importante ta cu Nos tin ku para ketu rato ku en bèrdat gobièrnu bin, gobièrnu bai. Mi ta kere ta hopi importante pa nos sigui ku e plan. Pasobra kada bes ku un gobièrnu bin, nos kohe e plan, nos bent'é afó, nos ta bolbe kumsa di nobo. Anto op gegeven moment bo ta trinta aña largu den meun kaminda pará. Anto mi ta kere kontinuidat ta hopi importante i pa asina nos por fortifiká i garantisá ku e kreativonan afó tin un plan kaminda nan por tene na dje i asina nos por hiba nan dilanti tambe. Hopi danki. Danki Ivan. Nos ta sigui ku e closing statement di representante di Partido mas, señora Aquanette Gunn. Pa Partido mas ta sumamente importante, nos lo wak riba dos aspecto. E parti sumamente importante ta cu mester bin cu e parti di e curiculo den nos enseñansa, nos educacion, pa asina esaki por bira un parti desde e preparatorio bay ariba. Tambe nos ta kere firmemente cu nos mester bin Ku respaldo pa ku e kreativonan òf e artistanan den e mundu kreativo no solamente pa e parti di insentivo, pero tambe aliviá nan i duna nan e guia nesesario pa asina nan por atkerí konosimentu i tambe yuda nan ku lo básiko pa asina den un futuro nan lo por ta tin nan mikroempresa ku nan na nan momento nan mes lo bira nan no mester ta dependiente di pais Aruba mas y tambe nan lo aporta grandemente na nos economia caminda cu nos ta mira e posibilidad pa cu e siguiente pilar di nos economia. Masha danki Aquanet. Nos ta continua pa. Ku e representante di Partido Red Democratico, Kinsasha, bo closing statement, bo tin un minuut. Yes, di mi banda y Partido Red Democratico hopi danki tambe pa organisa esaki, ta ta tremendo formato, hopi laid back, super dushi, nada di nervio, nada di presion, ke men hopi danki pa esaki, pa e oportunidad. Ami sigur scuchando tur locual cu mi a scucha awe, mi ke recorda tur hende cu carga un cultura, E carga creatividad den nos pais e no ta un trabou di gobierno so. Esaki ta e ta rekeri participacion di nos tur. Pa nos por compronde nos poder como creativonan. Hasta si bo ta haci esaki cu intencionnan economico of bo ta haci el folklorico, pero bo tin cu sa ken bo ta como un creativo. Nos tur tin e poder di creacion. Di crea cambio, di crea arte, di di crea situacionnan cu nos por prospera den ambientenan cu nos por prospera. Nos tin cu corda ken nos ta, corda nos poder, corda nos storianan, corda pasa nos storianan pa generacionnan cu ta sigui nos. Danki Kinsasha. Nos ta sigui cu closing statement di partido avp, señor Michael Lampe. Sí, mi ta kere ku e ta importante pa nos realisá mientrastanto ku nos ta papia di tur e plannan bunita, mientrastanto ku nos ta papia di tur e aporte i importansia di e creative industries. Partido di Pueblo Arubano kier a duna un danki pa un bunita anochi i pa e invitashon. Siguramente kier a rekordá tambe ku nos ta e partido ku ta kontra e fleksibilisashon di lei laboral ku ta bai krea mas posibilidat pa hire and fire, mas inseguridat pa nos kreativonan. Esaki ta inaseptabel i ta momento pa nos bai para huntu i realmente tin representashon di hende ku ta komprondé e vèlt aki. Pa último mi kier a bisa laga nos no warda te ora ku nos artistanan, ku nos kreativonan make it pa nos balorá nan, pero ban balorá nan pa nan make it. Danki. Masha danki Michael. Siguientemente e closing statement di partido UPP, Sergio bo tin un minuut. Sí, mi ke gradisí bosonan primeramente, gradisí tur esunnan ku a hasi esaki posibel. Sigur di nos di vota pa UPP, e manera ku mas kaba di skucha manera ora e papia di di e parti ku unda a pone hopi leinan pa tokante agrikultornan ku ta planta keseinan. Esaki ta un boycott moderno. Anos di UPP hamas y nunca lo no mara boso den ningun di e sistemanan aki u nos ta y mara bo. Nos ta haci, haci el manera diferente. Mi ke pidi bo Aruba vota diferente, vota consciente, no vota pa algo cu ya caba pasa y nunca nada. Palabranan bunita no ta cumpra mi mas. Palabranan bunita no ta convence mi mas. Awor aki mester bin un cambio real. Un cambio pa nos Aruba, un cambio pa tur esnan cu ta colabora y traha pa Aruba. Un cambio cu derecho di voto, awor bo bay vota, bo tin derecho di vota cu yu hende no di controla bo pa ken bo ta bay. Masha danki. Y por ultimo, representante di Partido Accion 21, señor Raimundo Dijkhoff, di un minuut. Masha masha danki tambe pa e invitacion pa e organisacion di e bunita anochi aki. Danki tur colega tambe. Publico tambe danki pa ta tawata interactivo cu nos. Mi ta kere cu el a worde demostra cu cultura ta hopi complica y e ta hopi diverso y locual nos ta trata awe ta un parti hopi chikito mes. Tin hopi hopi mas y e tawata un reto pa den un minuut por purba di contesta cu contenido. E no ta facil. Pero den nos plan di partido di Accion 21 Tin tur kos skirbí, tin tur kos uitgewerkt, kada un hende por bai chèke. Anto hopi importante ta ku den si nos drenta gobièrnu nos lo ankra e prioridatnan den e plan di gobernashon. Dus pa sigurá ku esakinan lo wòrdu ehekutá. I ami ta un persona, mi ta íntegro, anto nos partido ta hopi transparente, anto si boso vota pa Akshon 21 lo bin un kambio sigur. Masha danki Raimundo y asina tambe nos a yega na final di e foro cultural aki. Thais toch mi kier pasa un rato pa pa gradici bo y pa puntra bo con bo haya anochi. Ami a haya sumamente bon. Ami to be honest mi ta hopi surprised di wak tanto hende den sala. Mi no a spera esaki. Dus di mi banda un danki na cada un di bosonan cu ta den sala di Cas di Cultura. E anochi aki y tambe na cada un di e candidatonan riba e scenario. Masha danki di curason. Danki na bo tambe Thais pa acompaña nos awe nochi, un placer. Amy, e tabata un placer di por acompaña bo awe nochi. Danki pa pa tabata hunto cu nos. Nos tin cu recorda nan cu mañan, djaweps, seis or djatardi, riba e pagina di Go Cultura Foundation nos programa Ban Papia Cultura lo ta live y mañan nos lo evalua e foro di awe. Abo cu Correcto. Thais. Sí, ami cu Thais. Aplauso pa Go Cultura! Danki! No, sigur, pa mi tabata mas ku un plaser i por konta ku nos komo Go Cultura Foundation pa sigui presentá e informashon valiosonan aki i mañan nos ta bai evaluá e foro di awe pa seis or live. Ami huntu ku Thais ta bai ta hopi exciting. Mi ta gradisí boso tur pa ta ei presente, gradisí tur esnan ku a sigui nos. I Edjean, bo kier. Sigur, nos ke gradisí den nòmber di Go Cultura manera ku Amy a bisa tambe tur kandidato polítiko hopi danki pa boso presensia, danki pa boso pasenshi pa Cuatro ora largo di foro. Manera cu Raimundo bisa, kisas pa boso e tabata un reto di por a contesta den un minuut, pa nos e tabata un reto grandisimo di por a kisas purba formula algun pregunta saca for di centenares di pregunta pa por a haci awenochi. Anto esey ta crea, habri caminda tambe pa nos por sigui haci mas foro, mas simposio, pa nos por sigui combersa. Nos ke gradici tambe n'e publico presente cu tabata ey awenochi, na tur televidente, tur voluntario di nos ekipo cu a asisti nos awenochi y tur e simannan prome cu e foro di awe, na Sharp Productions and Entertainment Aruba, na Team Films Aruba, na Sater NV, na Express Events Aruba, Trash by Ronchi, Tele Aruba, Nos Isla TV, na nos fotografo Michael Longot y tambe na Cas di Cultura. Tur tur hende cu a aporta pa haci e foro politico di awenochi un realidad, masha danki na boso candidatonan politico, hopi exito dia 25. Danki Amy. Bon nochi. Goes bon. Desde ku mi por a kana, a siña hunga ku mi mangan, sinta bou dje un watapana. Oh, oh, wak e tempu bula bai, kere ku mi ta mi so, pero mi tera tin e dushi vibe. Oh. Bunita tera ku bon tahera, ku gradisimentu nos ta keda. Paso nos por bula, baila, fiesta, gosa, Canta cosnan cu nos voznan. Yu di tera mi ta. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encanta cultura, creatividad y innovacion y bo kier comparti bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chens! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di 60 seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so of por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa grafico, dal bai. Nos ta buscando e parti innovativo, creativo y carismatico den bo video. Dus expresa bo mes sin limitacion. Ora bo caba, upload e video y manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wordo mira dor di nos miembronan di directiva y na final nos lo scoge dos persona sea masculino of femenino pa traha cune. Imagina bo como parti di nos crew entrevistando y informando nos hendenan tocante e posibilidadnan cu cultura, creatividad y innovacion ta trece cune. Crea contenidonan riba islanan den region, experencia culturanan diferente, platonan, baile, custumbernan, aventuranan y hopi mas a traves di medionan cu Fundacion Go Cultura por habri pa bo y pa henter mundo. Bo por aplica desde awe mes y aplicacion ta habri te cu 30 di juni 2021. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes.